Niisiis on tegu Eesti Tartu kunsti ja disainimuuseumi uue toreda kohtumiste sarjaga, mille pealkirjaks on autoritund. Ja esimene kohtumine me toimubki kohe Leo Rohliniga ja järgmine kohtumine on Maalis Aprillis ja Maian Rauniga. Ütlen igaks juhuks ette haaravalt, et te teaksite taas meid külastada. Ja need autoritunnid on siis mõeldud pigem vestluse vormis, kuigi Leo Rohlini kui hea lektori tase on kahtlemata selline, et ma arvan, et ta ei vaja niisugust vägivaldset sekkujat. Vaja. Ja siis peaks ikkagi ütlema veel nii paar üldistavat sõna autoritunni kui sellise kohta, mis siis edaspidi võib aset leida. Nii et enamasti siis on tegu kunstnike või disaineritega, kelle töid laiem avalikus hästi teab ja kelle töid ka siin meie muuseumis eksponeeritakse. Ja siis vastavalt sellele, mida ka külastajad soovivad, siis kunstnik rääkida oma elust, loomingust, kunsti arusaamadest, ka filosoofilisest plaanist näiteks. Ja kõigi külastajate küsimused on siis Leo Rohlini etteaste lõppedes oodatud. Siin on ka üks lauake. Kallis rahvas, ütlen suured tähete sellegi nende hangide ja külmakraadide ja konarlike tänavate siia tulite. Aitäh teile, aitäh muuseumi rahvale. Ma olen väga suur tänuvõlglane muuseumi ees. Ma olen üks neist vähestest, kellel on olnud suurepärane võimalus kaks korda esineda siin isik näitusega, üks oli 83-84, teine 2003-2004. Ja neilest on jäänud mulle, võiks öelda, et kõige olulise näitused minu elus üldse. No, näituste kõrval muidugi on meil olnud ka igat laadi muud koostööd, mis tõttu suurete siis muuseumi rahvale Airile, kes on olnud ka minu kaugiks mu näituste ülespanemisel. Ja nüüd ma sain jah sellise omapärase teate, et on olemas siukene nähtus nagu autoritund, kus on siukene vestlusvormis. Ma haarasin sõna sabast siiski kinni, et autoritund, ma pean ikka paar sõna rääkima oma, kes ma olen ja millega ma olen tegelenud. Võibolla mõned asjad, nii mõnelegi on tuttavad asjad ja vast ei vajagi erilist nagu kommenteerimist. Aga võibolla sissejuhatuseks siiski paar sõna sellest, noh, ütleme ka CV-punktidest. Ja kõigepealt kujutage ette, mul saab 60 aastat sellest päevast, kui ma astusin Erkisse. Sellel aastal, sellel samal 59. aastal alustas Erkis oma rektori tööd Jaan Vares. Ja see on ikka terve igavik tagasi, kui nii mõelda praegu, eks ole. Ja 60 aastat, ne olis lühidalt, õppisin seal 6 aastat, nagu meil tavaks siis oli. 65 lõpetasin, 64 võeti mind ametisse, siis keramika tehasse tootvale tööle. Mul oli see ilmus hea, ma sain siis nagu raha teenida see pere jaoks. Aga kuskil 65-6 aastat lisaks selle tootvale tööle tuli hakata ka katsetama glasuure välja võtema ja ka kavandama mõningad toote näidise. Kuid minu see disaineri amet oli küllaltki lühike, 68. aastal tuli tagasi minna Erkisse, aga mitte õppima, vaid juba teises ametis. Ma tõrkusin selle vastu, kuidas sai, 67. aastal tuli siuke ettepanek, sest ma olin liiga noor, et hakata õpetama tudengid. Ma olin mõnegi aasta nüüd nendest vanem. Kuid mind õnnestus siiski nagu Arteri Mölder ja Anvare Helene Kuma. Ja siis ma võtsin selle riski enda kanda ja olen väga rõõmus, et ma seda siiski tegin, sest see on mul olnud väga huvitav töö ja tegemine olis. Edasi 74-84 tuli hakata tegema administratiivset töö, tuli keramik klaas üle üks kateeder, tuli olla selle eesotsas. Edasi meelitas mind Jaak Angelaski 89. aastal omale abiks, kes siis kandideeris rektoriks ja ütles siis, et ta kandideerib, kui ta saab abi õppetöö korraldamise suhtes. Ja ma olin siis tema käe all prorektorina 6 aastat ja lõpuks siis finisheerusin siis veel keramika osakonna juhatane 2005. aastal, siis tuli see aeg, mil võis nautida pensionipõlve. Siis lõppes see
ametis olek, olek ära, aga sidemed mul toreda keraamika osakonnaga on siia maandis, ma räägin tudengitele just seda, mis kunagi on meie keraamikas olnud ja tehtud. Aga ma tahaksin öelda siis kokkuvõttes seda, et ma olen küll jah keraamik, kuid see loometöö erinevad näiteks Anust, kelle võimas näitus siin all on, on nii, et ta on mulle olnud pigem hobiks kui, kui põhitööks. Sest et kogu see aeg, mille olen ametis olnud, on ikkagi olnud kõige tähtsamad need tööülesande, mis tuli selle ametipostil täita ja võt, siis tuli see oma looming, see oli nagu siukene vaba hetke moment. Ja muide seda väga hästi illustreeris ka omal ajal, ma ei tea seda väga hästi, kui oli, meil tuli anda aru oma tööde ees näiteks aasta lõpus, selle samal nõukogude ajal tähendab. Ja seal on ette nähtud lausa tunnikoormused, kus 50% oli pedagoogitöö, 25% oli teadustöö ja 25% oli loometöö. Nii et loometööks oli ette nähtud puht bürokraatlikult, siis tähendab 25% ehk veerand oma tööajast. Aga noh, seda aega see alati näpistatud ka vabadelt hetkedel. Ja noh, nii palju kui on tehtud, nii on tehtud. Ja nüüd on siis siukene mõte, et ma natukene umbes võib-olla 10-15 minuti vältel veidikene livistaks, ma korraks vaataks kergelt üle mõned läbi aegade, mõned tööd. Nii, aga miskult. Nüüd kõigepealt see on siis kiire ülevaade ja ma alustaksin siis võib-olla hästi vanadest töödest. Ja siit on ka, see on valik, muidugi siin on, on lihtsalt üks väike osa. No, nii et seal, see, sinna meid siis tööle ja praktikalilin tööle suunati ja teid esimesed tööd ongi siis seal tehtud, et võt, nüüd ongi tore lugu, et ma olen siis rääkida, kui üks ma siis keramika valisin, sest et see noh, millegi pärast ootab. Ikka mitte aru. Jaa, no räägime siis seda lugusid. Ei, Airiga meil on niisugused juttu olnud sellest, et keskkoolis ma nagu no ega ma ei kujutanud ette, et ma hakkan kunsti õppima ja Erkis oleks olnud võimalus minna ettevalmistuskursustele ja kõik, aga lõpetasin selle kooli ära ja siis oli esimene soov oli minna Tartu Ülikooli kirjandus, mulle väga meeldis ja ütleb mida kirjandust ja tõesti nii ka mulle koolis isegi soovitati, ja, aga siis andsin paperit sisse ja siis istusin Toomemäele ja siis tekis millegi pärast suur kahtlus, et mul keeltega ei ole ausalt öeldes hästi koolis. Ma vene keel enam vähe igapäevaks teda vaja mingil moel, no eesti keel, võru keel on ka käes, aga teiste keeltega oli natukene probleemi ja tekis kahtlus, aga äkki ma ei saagi keelega, ja ise trügin sinna kirjandusse ja filosofiks või vaja vähemalt mitut võõrkeelt hästi osata. Ja läksin siis vaikselt sinna salamisi tagasi, võtsin oma paperit välja. Siis istusin edasi koja julgen minna. Ja siis mõtlesin, et Tartu kunstikooli võetakse ka keskkooli lõpetajad, muidu ta oli mõeldud põhikooli lõpetajatele. Ja tegin selle tükki ära, et panin sinna paperit saagu, mis saab vähemalt. Ma olen koju ütlen, et ma ikka kuhugi õppima kavatsin minna. Ime kombel lasti mind eksamile, ma palt joonistan, neljandas klassis saati, kui me reiteli juures olime kõik juhla lastena seal käinud. Ja siis pusisin seal 2 aastat ja siis jõudsin, ja nüüd ma jõuan selle jutuga siis sellel, miks ma keraamika valisin. Ma tulin Tallinnasse, mida õppida, eks ole. Kõik ütlesid graafika ja maali ja noh, kui siis ka skulptuur. Mina valisin keraamika ja siis kõik mu kooliõed ja vennad keskkooli päevilt siis vaatasid suuri silmise, see potte ja panne õppinud, kus seda enne kuulnud on. Ja tõesti, keraamika õppis ulas, keraamika õppis palm, Jüri Palm. Ja läksid kõik üle, ulas graafikasse, Jüri Palm maali. Et see just kui pole see õige amet sulle. Ja aga ma valisin väga lihtsalt keraamika, ma nägin, millised tööd olid Saima Sõmere, ma nägin, mis tööd olid Malle Valgursel, ma nägin lihtsalt nende vanemate kursuste õppe ja diplomi töid ja ma vaatasin, keraamikas saab kõiki teha. Kui mul on anned skulptuuri peale skulptuuri teha, kui on anned graafika peale graafika teha, kui on anned maali peale maali teha ja kui on anned tarbekunsti peale disainida. Ja võt, sealt tuli see puhtal kujul kaine, mõtleme, ega ma keraamikas suurt midagi ei teadnud. Ja ma olen selle üle väga rahul, et juhus tegi siis sellise
see oli tõesti juhus, et ma läksin sinna Toomemäel istuma ja mõtlesin, et üldse kõigepealt tegin selle kanna pöörde ja siis otsustasin ala vastu, graafik või kõik teadsin, mis ennast kutsutab. Ma oli teadsin, aga keraamiku, mis see siis on, aga sa tõesti ei teadnud, aga ma olen väga õnnelik, et ma olen selle ala valinud. Nii, nüüd saada pilti vaadata vaikselt. No tähendab, nüüd on tollel ajal selline mõiste nagu dekoratiiv tarbe kunst ja võt siis me tegime siuksid, noh, nagu skulptuurilaadsed asjad natukene, seal uni vist oli selle nimi, nii aastal 74 on siis see tehtud. Ja see töö on kosmos ja maa. Ja see käis ka Faentsas ära, Faentsas lihtsalt siit tuli Moskvasse tead pakkida ja viia ja Moskvas saadeti edasi Faentsa näitusele, nii et see on mu sealt omaaegses kataloogis ka olemas. Ja see on siis selline taotlus väga lihtsa vormi puhul, aga no muidugi juba ainult lihtne vorm nagu ei nüüd tuleb veel midagi, me võiks nüansi juurde selle mosaiikse pinna suhtes. Väga moes oli tollal 70. aastatel Flora, see Kents kutsuski seda floristlik koolkond või niimoodi, kus me kõik ammutasime loodusest, eriti taimeriigist, siis sellist inspiratsiooni ja võt need karikad, sakilisi karikad, ma ei tea, just kõik keraamikud on teinud üks ühtemoodi, teine teistmoodi. Nii et siin on ka minu näide sami glasuuridega ja siis graafiliste sellise dekooriga. No võibolla natuke kompaktsem variant on siis siin jällegi Flora teemadel, kus kohal on tegemist siis sellise natuke jõulisema algkujundiga ja seal peal on kontrastiks on siis selle algkujundile habras graafiline joonis. Ja see on vast siis lõpp sellel üleminek popi kunsti mõjutustele. See on umbes 2 meetri kõrgune ka sellest loorast välja kasvanud puu selline ja need on siis sellised kobarad. Kobarad, mis siis seda saadavad. Ja siin on üks näide, siis oli kuidagi viisi, et tuli esimest korda oli võimalus saada valmis glasuure Venemalt, oranžst, ergas sinine, ergas roheline. Minu kolleeg Verda Soidler kogu oma loomingu rajanud sellise värvikale palettile ja siis ma ka kasutasin siukest ja ma läksin juba eemale keraamikast kui materjalist ja hakkas mind vaevama ja ma pöörasin sellele värgile selja. Siin on veel võibolla natuke selles laadus üks näide ühest pannoo kavandist, mis võeti vastu. Pannoo oli valmis tehtud üksik linnumotiiv ja neid oli siin mitu sada tükki, umbes 3 meetrit kõrge ja selle tellis mul Narva haigla ühte oma orva. See oleks siis reliefne selline linnuvarv olnud. Nüüd pidan valge lind on selline lootuse sümbol ja ma võtsin selle siis nagu aluseks Jaapanist tulnud. See mõtteviis kuid tuli vahele muinsuskaitse ja ei võimaldanud siis seda tööd, et see on kuskil kastides siia maani, ma ei tea kus kohal, aga see töö on igal juhul valmis ja tehtud ja Narvale ka vaha müüdus oval ajal arsi poolt, selle arsis tehtud. Ja võt siin tuli siis siukene ajärg, mis oli võibolla aastakümneks tüüpiline, kus see otsituks arhetüüpne vorm ja selle kallal siis töödeldust seda igati pidi üks vorm, aga selleks, et see oleks siis vaheldusõikast üle hakata otsima glasuuri võimalusi, vorm oli pigem justkui selliseks lõuendiks, kuhu sa pead selle oma taotluse või maali kandma, nii et umbes selline. Ja see saatis mind pikki aastaid. Siin on kuubivorm, mis ka siin üleval on, kus on jällegi need tööd on kõik madal kuumuses või ümarad vormid, siis sügisene ja talvine. Siin on üks pannoo, ma kiirmarsil räägin selle pannoo looga ära seal rohelistes toolides, mida nagu näete, see asub piiritu purjespordi keskuses, oli 1980. aasta, millal telliti siis ka kunstnikelt sinna, et Andres ma tegi klaasi, Merike Männi tegi tekstiili, mul oli siis keraamika tellimine, siis Venna Tamm ja Vello Asia, kes olid seal põhiliselt sisekujundajad. Ja mina kutsun ette, et see oleb sinine, ma olen kunagi purjesport, sinine. No see on endast mõte, et siniste glasuuridega on neetud hea teha keraamikat, suvedast, eledast. See on kohe siukene kohe ja äkis see tuli siis siuke teada, et kõik kogu maja tuleb teha rohelistest. Nagu näete praegu ka roheline katus, rohekas katus, kõik rohelised käsipuud ja kõik, mis see liigub seal majas ringi. Ja roheline on rohkem selline looduslik või võibolla merega mitte niivõrd seotud. Ja kurjad keeled ja legend räägib sellest, et see keelati sinine varv ära, sest et kui eriti praegu selle ilma ajal, kus me näeme, et lumi on valge, maa on juba must kohati ja äkitselt on siin sinise katusega sinistes toonides maja ja võtta sinimust valge just kui tekitas teatud ringkondades kahtlusi. No nii on vähemalt legend, miks see valiti roheliseks, kogu see Pirita purjespordi keskuse koloriit.
Ja siin üks näide näitus, et tüüpiline näide, et ovale näitus, kus otsiti siis paarilisi, panti niimoodi paari, niimoodi siin Kerets oma suure võimsa ja siukse jõulise vaibaga, siin on sini valges toonis, siis oli siis keraamika, kord ma olin siis Mari Adamsoniga paaris ja niimoodi see siukene, et tollal oli ja siin üks näide sellest komplektist. No siin on mõned vormi näited, mis siin, see on põhjarannik, see on juba natuke ilisend. Siis oli juba tekkis selline loodus, kuidas öelda, protest sellisel looduse nagu hävitamise. Võibolla ka siin on ka seal murenenud vormid ja natukene kaudselt on see meeleolu ka siia. See on see fosforiidisõja aegne töö umbes niimoodi. No mõned sellised näited sellest veel mõned lihtsamad selgimid. Ma ei hakka palju aega raiskuma nende peale. Siia nüüd esimene, muidu ma töötasin madalkuumuses, siis nii tehases kui koolis oli meil madalkuumus, see on esimene näide, kui meil juba 90 aastatel, kui oli võimalik juba teha kõrgkuumust, see on Tenmoku Jaapani glasuur, on siis sellised vaasivorm, mis on siis siin sellisel kraklee alusel, nagu siin on siis näha see alus ise. Ja siin on tellegi kõrgkuumust kasutatud, nüüd juba siin oli põranda vaasi näitus oli meil, siis ma kasutasin sellised vormi, aga hiljem kujunes sellest vormilist välja selline seltskond, sai värvikamaid objekte vahele lükitud ja siis tekis lihtsalt sellised peaaegu geomeetrilis figuraalsed kujundid. Ja siin on üks näide kõrgkuumus krakleest, mis siis muidu ma olen madalkuumuses neid teinud. Ja nüüd ma vaatan kiirmarsil veel hilisemaid töid natukene. Võtame siis näitused tööd. Sellega on siukene lugu, et meil oli üks selline näitus, mille me panime nimeks kõrvahüppe, et me otsustasime teha keraamikat koos mingi muu materjaliga selle Hobuse pea galeriis aastal 2004. Ja mina kasutasin siis selle, et kas tuli ei lahti mul. Kasutasin siis selle triptühoni juures niiti ja valget portselani. Ja selle töökormik oli tulek, oleks ja minek. See on siin tulek ja see on aastal 2004. Aastal 2015 ma hakkasin vaatama, jumal hoid, kui see on peaaegu nagu araabia tähed siin. Et see kõik kaurud paraleele tulek ja nüüd saad sealt tulevad. Aga muidugi ma siis selle peale niivõrd ei mõelnud, ma olen lihtsalt üks juga, mis tuleb, eks ole. Ja siis ta jõuab kohale ja siis on olek, kõik oleme nii. Õitseme kõik siin, väga kena, eks ole, ja siis tuleb ilus, rahulik fragment, minek on siis selline, kus siis need väiksed ingekesed on kosmoses laiali. Noh, selline kaudne mõte, portselan, niit ja tekstiil, muidugi see mõnevõrra oli ka väike ootama. No nii, nad näevad halb foto, aga nad nägid niimoodi koos välja, see on 1,30 m korda 1,30 m on üks motiiv siin. See on siis üks, siin on väike liikumine, siin üks võibolla vabakunsti suunas selliselt vormi keraamikalt ja võtame siin, kus see rohkem tundub on nägemuste sari, kus ka on siis kasutatud väikest elementi ja nendest on loodud siis selline, Jaan Paavl nimetas kõike need töid nagu kosmiline geometria, mida olid siis sellised lihtsad kujundid. See töö on võibolla nendest selles mõttes selle punase õõgumisega, ma ei tea, kui ta siin paistab, aga siin selles, siin, kus ta on tegelikult natuke jõulisem see punane siin. Ja siin, et siin on kasutatud väike vastu, tulevad ka väiksed elementid, siis siin on näha, et on kruid ja kruidele on siis osaliselt või täielikult siis kinnitatud väiksed keraamid litrikesed. Kõik need on tehtud käsitsi. Need litrikesed pliiad see otsaga tohidise vajutuses ära põletunud, pipeti glasuuritud ja eraldi põletatud, nii et see on iga sellise töö tegemine, võttis aega 3 kuud vähemalt, kui ainult sellega tegeleda. Kokku on ühes siukses kujundus kui 6400 väikest siukest vidinat. See oli siuk hea teraapia ja see, et ma sain juba siis teha, kui mul enam igapäevased siukse väga ränki ülesanded ei olnud oma ette nokid seda koduses tingimustes ja koolilabori ahjus siis oli võimalik ka neid põletada. Siin ka fragment siis näha sellest. Ja nüüd siis vaatame siis mõningaid näitusi. Väiksid. Vaatame siit üks mõne prillid ette. Siis siin on kõigepealt, võtan selle kõige, jah siit,
paar kaadset näitused, mis oli siis 1983-84, see oli siis Tarbekunsti muuseumi asualumises saalis. On siis siit mõned need sellised taklikud 50 senti, 65 senti ja 35 senti läbimoodus siis sellised. Need rippusid siis siin niimoodi ja siis on üks sellukene vaasi kompleks põld, päris suured vormid, neid ma kasutasin ka sellel aastal Heimtalis ja siis siin kaasaks kunstimuuseumis ühes ühisprojektis. Siin on üldvaade näitusele, serviisid olid siis siin kõrval ja siis siin on siis need suuremate vormide gruppid ja siin on siis taldrikud ja veel sellised tarbevormi mõningid. Nüüd vaatame ühte näitust, mis siis tuli peale seda. Tohe. 84, siis vaatame 2004. Oh, see siit. Nii, selle näituske nüüd niimoodi kiirvarsilele ma püüan selgitada. Ma olen jultnud tüüp nagu olen. Läksin Merike Alberi juurde, ütlesin 20 aastat saab arsti mööda. Ma eelmest näitusest, et äkki ma võiks kandideerida veel ja konkureerida ühe näituse saamiseks. Merike ütles, et no eks me näeme, sinna on veel kõvasti aega. Ja ma varem juba ja ega ma ei uskunud ka, et no eks ma vaevalt, et aga no küsija suur peale lööda ja eks ma siis üritasin ja Merike lõpuks teatab, jaa, miks ka mitte, saab küll, et on ja no ma hakkasin valmistama ette, kui hakkasin mõtlema need vormigruppe, mis mul tuleb, mis mul varem pole olnud siin näitusel, et eraldis esimeses ruumis. Lõpuks öeldi, et võt nii, aga teed küll aga kahte ruumi. Airi oli nii kena inimene, temal näituse kuraator siis, mäletab need aegu. Ja siis oli siuke, et tuli esimeses ruumi teha installatsioon, kus oli glasuuri valmistamine. Glasuuri tegemine, glasuuri, noh, nagu ma ei hakka pikemalt siin võibolla lahtigi, selgitan lihtsalt mõned näited siit, nad lahti lähevad. Ja siin ma lasen ringi käia ühel vormil, neil on need väiksed, nüüd need 92 sellist väikest vaasi vormi. Ja kõik nad illustreerivad mitte proomiplaadi peal, vaid esemest, tegelikus esemest, noh, näiteks ühte või teist glasuuri tüümine. Seda võib siis lihtsalt nagu illustratsiooniks siis nendele. No vaatame siis... See oli 96 neid vaasikuvalmistus. Jah. Muidu, et see oli ka aeg, mil ma nautisin kõrgkuumust. Ma olin kunagi poolt võimalik kõrgkuumusega niivad tegelega. Vaat nende selle tööga, vaat siin tabelid, mis on üleval, näitavad, kuidas üks glasuur tekib. Ja siin ees oli veel glasuuri materjali, noh, ma räägin selle pikale see jutt, et millest üldse kõik alguse saab. Aga siin on lihtsalt vaate, et siis nendele, siin on näiteks Hiina punane, et näeks kõiki need katsetuste tulemusi, ei näeks mitte prooviplaatide või selliste, vaid näeks konkreetselt. Esimete peal nad olid varustatud siis ka tekstiga. See oli tegelikult siukene katsematerjal keraamika käsiraamatu jaoks, samal ajal oli ka keraamika käsiraamatu, noh, nagu... tutvustamine siin samas Tarbekunsti muuseumis, siin on siis mõned vaated. Ja kui kujundas Mari Kurisma ja tegi selle esimese ruumi helgeks ja siukses päiksepaisteliseks värvikaks ja väga toredaks, nii et mul vedas nii kuraatori kui kujundajaga ja kuidagi see ruum mõjus väga rõõmsalt niimoodi. Nüüd edasi, siin on siis näha veel mõned vaated niimoodi, aga nüüd teine ruum. Tagumine ruum oli siis kontrastselt siis selline punktvalgusega, aga mõned kaadrid. Siin olid uued vanad vormid läbi segaveni ja see muidugi mõjus sellise väga, noh, sellise soliidselt, eks öelda, rahulikult ja kontrastis esimese ruumiga. Siin on näha, siis üksi on selle vormi nimetus, siis see on jällegi põhjarannik natukene teises, siin on näha üldvaated mõned. Kogu ruumile. See on seltskond, millest meil natuke juttu oli, aga sellest kogu rivi on siis otsas lõpunud edve selle ruumi ulatuses siis siin olemas. Nii, nüüd vaatame siis otsust. Seltskonna puhul on muidugi huvitav ka märkida, kust see alguse sai see idee. No alguse sai mul see, mida Marko Mäetam tegi humoristlikus laadis. Mäletate, ükskord oli presidendi vastuvõtte, kus ta pani seisma ka sinna koos nende järjekorraga, kes kätlemist ootasid, pani seisma oma humoorikad suured figuurid. Siis siin ma lihtsalt võtsin need figuurid, noh, korraks tagasi tulles.
figuurid siia, et nad on justkui sab... Ei, mitte see, kus ta mul oli siin. Et nad justkui seisavad, noh, niimoodi sabas, kes on värvikama, kes on mustvalge ja kes on, neid oli kokku 25 ringis, nii et nüüd muutus ikka päris korraliku joru niimoodi. Ja et sealt tuli see idee, kui ma vaatasin seda. Pingviinide paraad, nagu te olete. Noh, ühesõnaga pingviinide paraad, et jah, jah, jah. Aga just see, et järjekord, kus oodati seda kätlemist, jah. Nii, nüüd siis veel mõned asjad, mis ma tahtsin näidata veel Ilmaril. Ja kolmas näitus on siis näitus, mis on mulle väga oluline oli, siis see on näitus, mis on pöördunud muusikale, oli siis kunstihoone galeriis. Seal on tekstiil ja keraamika mõlemaid olen kasutanud, siin on siis näha, et see on siis kõik hämaras valguses, hämarates toonides, see on siis pöördunud klassika raadio ööprogrammile ja kasutasin siis tekstiilifragmente ja keraamikat koos. Siin on keraamiline siukene variant, siin olid veel noh, väga halvasti on võibolla näha, aga mõned sellised maseiksed kujunid. Esimeses ruumis oli keraamika, tagavõises oli siis klaas, tekstiil tähendab. Ja siin on mõned fragmentid siis keraamikast ja mõned vaated siis sellised. Ja tagaruumil on siis tekstiil. Tekstiili fragmendid, millest siis sai kokku siis loodud siis sellised öised helid või siis teatud piirkonnad, eks öine karilatsi siin on teatud sellised nagu. Ja see pakkus jälle teraapilist rahusukene, et igas selles ridvas on 40 kujundit. Ridvad ise on pärit ehitusmaterjalide poest siuksed kasutus kiprosplaatide panemisel just kuhugi. Ja neid ritu oli siis ja neid oli siis ja tandis siia lükkide ja andis teha, aga see oli siukene hea rahulik töö ja jõukohane ja eakohane. Igati pidi klappis. Nii, ja nüüd vaatame siis veel ühteist. Nii, nüüd. Vaatame siin seda. Aha. Üks selline asja, mis eraldatud tooksin välja, aga asja on selles, et selle tööstuskunsti juurde me veel tuleme, aga kuna ma jäin Tallinnasse tööle, kus ei olnud enam nõukujundus peaülesanne, vaid mul tuli teiste asjadega tegeleda siin teaduses lühikust aega, aga jäi siukene hirmus vajadus või soov teha lihtsalt hästi lakoonilisi nõukomplekte. Ja siis ma hakkasin neid tegema kooli tingimustes savivormide pealt. Ja kuna meil oli ka vastav näitus siin ekstra tarbevormi peal, siis lihtsalt need ei ole tööstuse jaoks mõeldud etaloonid. Isegi võitsin öelda nii, et nad on madalkuumuses tehtud, et nad võib olla vajavad ka tehnilist korrektuuri, aga nad on justkui mingid mudelid või mingid ettepanekud või mingid sellised, millest võiks lähtuda või võiks johtuda sellest nii-öelda. Ja siin on siis selle, see on 77. aastal tehtud. Sellega oli ka väike suur ütlemine Moskval olnud, nii et ma naaran tagant järele. Ersten helistas mulle ja Moskvas oli protesteeritud, et keraamika ei tohi kunagi kandiline olla. Keraamika või alati või jumalaga. See on ju materiaaloogika, seda ütleb. Et tõepoolest, aga ma kogemata tegin ka kandilise. Noh, nii siin parantasin kohe ma tegi ka ümada siis niimoodi, aga see pakkus mulle siuks naudingut, siukene serviisi, see on minu aeg nagu arhitektoonika, siukene, noh. Ja see on mõtlen veel, kui ta oli lihtsalt näitusele pantud, noh, näitusele pidime igaks tegema midagi, pidime plaani lausa võtma, et me võt see aasta teeme seda ja võt siis sai tehtud selliseid, mitte läks mul, siit vabandust, veel midagi, ja siis ta läks lihtsalt, noh, selliseks, noh, nagu, aga veelkord ma ütleksin, et kui nüüd siukest asja tööstuses juurutada, siis võimalik, et siin tuleks teha korrektuure, et need asju, nii et ta oli ikkagi selles mõttes näituse tööna tehtud niimoodi. Nii, see oli väike vahepala serviisidest ja nüüd me jõuame siis näitustega veel ühe minu lemmik näituseni, millega ta ma lõpetasin oma näitust. Neid vahepeal on ka igasugustel, Haapsalus oli siin ja nii edasi, aga ma siiski võtaksin tuli Juhan Liivi näitused paar kaadrit tähendab. Juhan Liivi näituse teema oli siis
oli siis Hopkaleriis. Ma kasutasin siin veel tudengipõlves vii lõppkursil või vajatud peale lõpetamist tehtud akvarelli fragmente ja lisasin siia tuši kujundeid ja siis kaelt tiivalt olid siis sellised akvarellid. No need peegeldusid ja see ei anna seda, mis siin on. Ja siis oli üks keskne kuju, oli must ruut, siin on minu lapselaps, kes siis uurik seda tööd siin. Must ruut, mis on siis nagu keskne töö ja siin ta must ruut koosneb siis tekstiilist, mida me tagant ei näe, kruvid ja kruvide peal on siis kõige sellisem, võiks öelda, raske pärasem glasuur, see on kraater glasuur, siis sellega ma glasuuri siis need osad kruvised ilma, aga samas on siin ka siuksid sädelevaid üksikud helke veel sees, nii nagu võiks kujutada, nii nagu temal raskel elul, kus ta kurtis kõik elul, olid ka helgeid momente, nii et kui seda tööd lähemalt uurida, siis oli nii. Siin oli huvitav fakt oli see, mis mulle täib elul tore ja alati saab nalja palju. See töö oli siis seal ülevalt, tuli sinna uus tädi, kus oli kaks päeva ja tavetis. Tore lihtne mammi tuleb ja ma seal õiendasin midagi, oli just üks niidi jupp või midagi jäänud sinna. Kes selle pori mõtti siia üles on pannud? Pärast ma mõtlesin, jumala õige oli tal ja tõepoolest see mõju nii süngelt, natuke ehk liiga süngelt, aga no nii ta paraku on ja sellega ma sain hakkama. No võt nii ja siis jõuame kohe lõpuks siis, mis ma nüüd see aasta on paar kaadrit, mul oli väga südamlik selline kohtumine Anu Rauaga Heintalis. Seal oli kultuurimajas ja seal kultuurimajasse tehtud siis üks, et seal taga on näha nüüd need tekstiilid hoopis teises. Terve lava tuli ära katta millegagi, noh niimoodi, et siis sai need tekstiiliribasid ja pandud siis sinna sellega. Ära kaid ees olid vormid, akna peal olid vormid, no ruum ei olnud veel näituse ruumiks või galeriiruumiks kohandatud, aga seal käis 2000 inimest muide selle aja. Ja mul see väike märkmikuke, mida Anu andis siis, kui kanti siis sisse, see on mul ikka ääretud soe tunne on, et kui sa nägid, kui inimesed kirjutavad, kui Jaapanist, Iirimaalt, kus need kebevad kogu seal olid need vaibakudujad ja kõik need ja tõepoolest see oli väike pusi, mille seal see näitus üldse teha, et kas seal üldse on, kuidas need seinad on nii ja naa, et ei ole näitusruum, aga see kohtumine, no see tegi südame väga soojaks. Ja teine koht, kus tegi südame soojaks väga oli siis hoopis kontrastiks samal aastal, oli siis Faenza, mis tuli mulle üllatusena, mul tuli seal esindada tervet Baltikumi peaaegu, et ja Urmasega käisime siis seal, siin paar kaadrit, seal Faenza kohta võiks pikalt rääkida, aga ja kataloog on mul siin ja siin on üks siis see sama punane töö, mis siis noh, nagu kohal üks jüri valis siis välja. Ja siis siin on Vene Lannast naaber Razumovska, kes on siin ka Kohila sümpoosimil käinud, kes siis on ja siis siin koos siis olime film. Nii. Ja arvestame ka veel sellega, et Leo Rohfilmil on üks selline hää inimene, tänu kelle teadmistele me saame pilku heita ka omaaegsele, nõukogudaaegsele tööstuskeramikale ja üldse kõigele, mis tööstuses on aset leidnud nõukogude okupatsiooniperioodil, siis pädevamat inimest üldse keramikast rääkima, Eesti keramikast nimelt, ei ole võimalik leida. No, äkki on. Kui teil nüüd midagi selle vastu ei ole, pärast ma usun, et kuulajaskond küsib veel teie unikaalloomingu kohta ka üht-teist. Ja ei, ma arvan siiski seda, et täna me oleme siin sellises sümpaatses olukorras, et meil all on võimas näitus Anu Soansilt, eks ole. Ja mina ei mäletan, kui Anu tuli tehasse tööle tootvale tööle, eks ole, ja kogu tema epopöad, kuidas ta siis tehasest läks edasi õppima. Ma natuke räägin sellest stipendiaadi olukord, et tulevad noored tüdrukud peale keskkooli lõpetamist. Ja kui nad on sellise erialasel tööl kuskil, näiteks keraamikas, kas see tihtsalt tootval tööl, siis ja kui siis selle
selle tsehi või tehase või kas siis direktor või tsehi vaata või keegi leiab, et ta tahaks selle inimest omale saada ka peale kooli lõpetada, siis tehas garanteeris neile stipendiumise stipendiaadiks kutsuti ja nüüd kui sa astud sisse, saad sisse ja õpi, kuidas sa õpid, aga peale lõpetamist tuled siia 3 aastaks tööle. Vaat, see oli stipendiaadi mõiste ja väga paljud olidki stipendiaadid siin. Ma hakkan nüüd kõik lugema, Anu seal hulgas siis. Nii et alustas tööd juba tehases enne. Ja peale lõpetamist töötas siis nagu näituselt juba näete väga mitmetes tööstustes ja on kogu elu sellele pühendanud. Selle on ka loogiline, et täna me võimegi küllaltki palju keskenduda just sellesele tööstusele, võibolla siis mitte selle pilguga, mis ma ise seal niivõrd teinud olen, aga ma siiski alustaksin sellest, et millega ma siis seal tegelesin ja siis võiks vaadata natukene üldisemalt. No kõigepealt sellest oli juba vist juttu, et see tehas jagudes, kas tal oli 2 tsehhi, Tallinna ehituskeraamika tehas, kus küll millega mul on olnud kontakt ja kus on esimene töökoht, oli siis Siimusti tseh, see oli Jõgevamaal ja Tallinna tseh. Kõigepealt oli ainult Tallinna tseh ja Tallinnas siis tehti kõike. Tehti nõusid, ma panen mõned nõu käimaks tehti enne, kui ma sinna õppima läksin. See on Laine sisa, pudelvaas, tüüpiline 60 aastat, väga kaunis töö, ilusas sellises traditsioonis ja tüüpiline ka glasuur, siukene must matt, glasuur, kutsuti vase glasuur selline. Aga siis ajapikku leiti nii, kui Siimusti läks Tallinna ehituskeraamika tehase alla, siis leiti nii, et on kasulikum hakata Tallinnas, kui puukute kahjud olid, tegelema siin dekoratiivkeraamikaga ja Siimustis hakata tegelema nõukeraamikaga ja Siimustis see tehti siis kõige moodsam sisse seade. Tunnelahjud, nende tavaliste puukute kahjud asel, elektritunnelahjud, et sealt tulid need nõud, ei olnud mingit ohtu, et neil midagi põletuses viltu läheb. Ja võt niimoodi jaguneski siis see teed Tallinna ehituskeraamika 2 suunda. Ja kõik kunstnikud, kes töötasid Tallinnas, küll alguses tegelesid ka nemad veel nõudega ja ka hiljem tuli neil hakata tegema põhiliselt siiski ja anti siukene plaan kette, tuli hakata tegelema siiski dekoratiivkeraamikaga. Ja teiste sõnadega see üks nähtus, nagu on suveniir. Ja ka minu puhul oli, siis ma nüüd näitan ära teile, lasen ka selle ringi käia. Kõige esimene, kui ma lasen selle ilma kaaneta, võibolla, et siin on väga huvitav, glasuur erinevalt siis sellest. Kõige esimene selline tarbe nõu, mis ma teinud olen selle aastast 68 kuskil on niimoodi, see kohvi. Kohvikand, eks ole, ja siin on just tasiksid ja kõik muud vidinad meil juures. Ja kõige esimene vaas, see on selles huvitav, et siin on siis tehtud, glasuuri pärast on selle pein, see on tegelikult angoob, mis millest on tehtud pool savi glasuuri. Ja siuksed kannuksed olid ka siis väga vajalikud otsiti. Ja siuksed nõusid me tegime, aga see asi lõppes varsti ära ja kõige tähtsam nõu, mis on tehtud, vabadusmarit siia. See oli vana Tallinna pudel. Neid tehti tuhandeid. Ja sellest see tseh ja kogu see tehas elas, või seda tehti peale enne, kui see tseh tehasega ühines. Nii et, ja seda telliti siis, nii et vana Tallinn oli juba siis üldse liköörivabrik tellis sealt, aga eeskätt oli vana Tallinna pudel, mis siis niimoodi oli seal ääretult nagu populaarne. Mis kord seal oli? Kuidas? Keraamiline kord või... Harilkokk oli, harilkokk, jah. Keraamilist mitte. Harilkokk. Aga seest on tehtud teise kõrge, või välistu suur, see ei olnud toidulõudu suur. See harilkokk vist oli ka keraamikaga kaetud. Mul on niisugune tunne. Mingisugune kate seal oli veel. Väga võimalik, jah, sest... Kopsiti see keraamiline kord ära ja siis... Võimalik, et see tall oli siis selle, jah, et see oli siis see harilkork. Mul oleks õhu kindlalt suletud. Just. Nii, et ühesajaga need tehased olid siis... Tehases jagunes siis 2 lehte, ma vaatan, mul on siin
nagu järgsis siin. Nii, ja nüüd on siis selline lugu, mis siis juhtus seal tehases, kui rääkida sellest alga. Mina läksin sinna 64 siis ametisse ja kuskil 65, kui on 6. 7. aastal, kui 6. aastal oli, lähkusid sealt Malle Valk ja Naima Mustulu, kes põhiliselt tegelesid figuraalse plastikaga ja ütleme siis ka seinaplaatidega. Ja siis tekis tsehis siukene tühim, minul oli põhiline ülesanne mõningat need nõukavandid teha ja siis oli ülesandeks siis katsetada glasuuride maailm oli siis nagu minu ülesande. Ja siis tekis väike tühimik ja panti mulle ka siuksed kohustused, et nüüd on siuk asja hakkanud suveniiri tegema. Ja ma leian, et see on ka huvitav valdkond olla suuride, mis asja on suveniir. Kunst ei ole, aga just on ka. Ja millist anti temaatika kätte, vaat nüüd on siuke lugu, et rahva, ütleme siukene rahvalik temaatika, Eesti rahva etnograafia, jookseks välja kuidagi laulupidu tähtis ja teiseks vana Tallinn, sest milline olukord oli siis meie tööstuses ja meie kaubanduses, oli ju nii, et letid olid suhteliselt tagasoidlikud, tühjad peaga, aga hakkas juba käima turistide laagi, kots hakkas käima, Soome turistid juba ilmusid kuskil 60. lõpul, neile oli midagi vaja, aga neile sellist korraliku vaasi või korraliku kaussi turistidele ei anna neil omal paremat seal kodus, aga midagi suveniirid ehk võtavad siis selle. No jah, ja siis antigi see temaatika kätte ja nüüd ma näitan siis ühte piinliku asja. Minu kõige esimest suveniiri, mis ma elus olen teinud. Ja see on sirukene. Ajab mind täna ära praegu. See on siis kõigepealt oli pruut ja peigmees. Ja siis on vilepilli puhuja, võt siuke näete, kaabu peas. No vilepuhujad on tänapäeval väga populaarsed muidugi, aga see on vilepilli puhuja. Ja see on siis selline kõige esimene. No. Ja seda muide müüdi päris olega, vaat siukse vidina eest sai umbes sama palju raha tööstus, kui oli komplekti satskausside eest. Sest preiskurant oli üleliiduline. Ja oot siukse plaate, siukse dekoratiivkeraamike, neist võis selle hinna seinaplaat oli 3,5 rubla tähendab. Aga sats kausside komplekt, seal oli kuskui 50 kopikat, 60 kopikat, niimoodi tuli umbes sama summa välja, aga põletada tuli, põletusruumi võttis see palju enam. Nii et vaat siukene oli siis Leo Rohlini esimene suveni. Kui ma rääkisime hindadest, siis oleks väga tore ka kuulda, ja. Kuidas kahevärvilisena see kohvik on palju enam maksud. Ja. Oi, siin oli palju nüansse juures, käega otsiti siis seda preiskuranti järgi, kui on kahevärviga, siis sageli panti kaaned ja sisu tehti hoopis teist värvi, mitte sellepärast, et ilusam oleks, sellepärast, et hinda tõsta. Aga see oli esimene, aga no ma muidugi arenesin. Ma muidugi arenesin edasi ja siis läksin Tallinna kallale ja siis olid siuksed konkursid ja see üks asi, mis mind jahmatas. No oli võtta, et Soome turist käib siin, no mida ta siit läheb Piiritele, vaatab sealt ohku tore Piirite klooster, aga et märehtuseks võtab siis kaasa siuks Piirite kloosti sellist kloostit kujutava plaadikese ja ta oli mõeldud turistidele, aga pärast tulis huvitav asi välja, et kuna kuidas öelda, ehitati Mustamäge, ehitati Lasnamäge ja tuli palju uusi korterid ja sageli osteti meie oma inimesed. Olen mitmetelt kuul riputasid selle piirite plaadi küll sinna, kui enne neid toodeti muidu tuhandeid. Tuhandeid. Jaa, sulle ei nii saa. Ja kolmas selline nähtus on veel, ma lihtsalt selle leidsin muidu seoses selle tänase õhtuse sellise jutuajamisega. Käisin korraks taas kasutusse, leidsin äkki siukse. Ise ka ei tundnud algul ära, tuleb välja. See on ka kuskil tehtud 60. lõpus 70. algul niimoodi ja siis on tornid. Siis tuli teha siis Tallinna teema jälle, eks ole, et siis on niisugused pudel tornid. See on siis nunnade tagune torn. Siukene pudel. Ja see on tehtud veel kõik puupõletus ahjus. Muide, see on ilusti küpsend siukene ja selles mõttes teeb top põletuse kõik. No võt. Nii et sellega tuli siis tegeleda.
kuni ma siis läksin siis sinna kooli ametisse. Aga nüüd mõni sõna võibolla, kuidas moodi üldse siis teha, sest ma ei tea, kui ma võin siin pikalt rääkida, Kairi peab mulle siis pidurid peale panema, kuidas üldse toimus see asi. Nimelt, mida tänapäeval ei tunta, kunsti nõukogu. Oli kõigepealt kuulus kogu ehituskeraamika tehas, üleliidulise ehitusmaterjalide, liidulisvabariikliku ehitusmaterjali tööstuse ministeeriumi alla. Ja siis oli seal oli siis kunstinõukogu, kes vaatas üle siis keraamikat ja minu teada ka klaasmaali käis seal täbi, mis Tartus tehti, Tartus oli mis selle alla kuuluvaks, ütlen väike töökoda. Ja seal oli see setskond oli siis koos, seal oli, mina olin koolipoolt siis, see on juba hilisemal ajal, kui ma juba ise seal ametis ei olnud koolipoolt, siis oli Vello Asi, oli nões, aga mõned vabakunstnikud, Naima Austal oli seal näiteks. Ja siis edas oli tehase tehnoloog, siis oli ministeeriumi esindaja, siis oli kaubanduse esindaja. Vaat siis tööstuskunstniku elu tarbekusti või selle keramika tsehis oli siis selline, temal oli kuupalk. Talle anti üks päev nädalas loominguliseks päevaks. Tal oli aasta plaan. Vaat sa pead tegema sellel aasta jooksul kavandama nii ja nii ja nii palju tooteid. Ja esitama, et kunstinõukogud olid tavaliselt 4 tükki aastas, esitama siis kunstinõukogule mitte kavandi, vaid valmistöö. Töö, mis võiks väikeste valudega minna kohe tootmisse. Ja võt siis, kui see kunstnik esitas siis selle töö sinna kunstinõukogusse, siis kunstinõukogu vaagis selle kahelt poolt. Ühelt poolt vaadati kunstilist taset, või kolmelt poolt, teiselt poolt vaadati siis seda kaubanduslikku minekutel, kuidas teil minekut on ja mille on tema kaubanduslik selline külgi kolmandaks tehnoloogilise poole pealt, kuidas seda saaks siiski toota võimalikult odavalt ja müüa võimalikult kallilt ühesõnaga, see olis teaselt. Ja võt selline plaan tehti kõikidele tööstus, kes töötasid kunstnikult ja kui see asi vastu võeti, siis see kunstnik pidi ise hoolitsema selle eest, et ta saaks korralikult juurutada jälgima seda protsessi alates kirgusvormi võtmisest kuni siis klasuuri valikuni ja põletusteni noh välja. Nüüd edasi, mis võiks öelda, kunstnikud oli oleneb ajast. Oli selline periood, mille kaupuskeletid olid eriti tühjad ja lihtsalt võeti kõik ära, mida tehas tootis. Ma mäletan seda aega, kui tehas oli kõik kolinud juba Koplisse, kui oli kaubama esindajad, olid järjekorras laoruumi taga ja tulid päris soojad tööd või vormid sealt või sealt tunnelist välja juba pakite ja nad kohe oli auto ka olema, kohe läksid sinna, et vajadus oli väga suur. Kuigi see oli madalruumis. No artist ma praegu nagu ei räägi, arst oli rohkem unikaalse toodangu peal, teas püüdis siis maksimumtiraažid. Samas süsteemis töötas ka Pärnu, aga mitte muidugi Pärnu oli omaette tehas, kui Tallinn ka mehitusmaterjali tööstuse süsteemis tema töötas. Ja hiilgaeg siis oligi 70 kuni 90, aga nüüd veel lõpetuseks selle teema. Siis tuli 90. aastat, mille hakkas tulema juba meile väga kõrge kvaliteediline keraamika mujalt maailmast, mille tootmist tsükkel oli automatiseeritud keraamika suhteliselt oda, mida me võime ka paraegu vaadata. Mingi vaadake Prismas keraamikel ette kaustuse kruuse, tadlikult siis paari euro eest saate väga kvaliteetset kaupa, rääkimata Hiina portselonist, mida siin ka on müüdud teine kui hooaja kaupa niimoodi. Ja nii hääbus Pärnu tehas. Likvideeriti päriselt, tähendab hääbus Tartu, see on eraldi, see oli arsisüsteemis küll, aga hääbus Tartu. Hingitseb praegu Tallinnas siis Koplis ja siis ka Siimustes midagi tehakse, aga ääretult vähesel määral. Nii et ühesõnaga on praegu tulnud hoopis teine ajajärk, millal me näeme väiketööstuste või ütleme selliste ateljeedisaini, mida jällegi sellel perioodil nagu üldsegi ei tulnud kõne alla, väljaannud arsis tehtavad need autoritiraasid. Nii et nüüd on muutunud kogu see
tootmispiirid täiesti teiseks, aga suur tööstus, et ka mujal maailmas lagunevad tasapisi nii Soomes Araabia, nii Taanis kuninglik Kopenhaageni portsela manufaktuur, sest tohutud see tootmine on niivõrd võimalt üle maailma ja muidugi teevad siin noored Aasia maad eriti ränka tööd siin sellega eriti Hiinaks ole, et lihtsalt ei suudeta sellele tulvale noh, nagu läbi pressida sellest, mis tõttu selline massdisaini. Üldse ma tulen hakkab mõningud mõtlema, et kõik on juba nii ära disainitud, et mis seal veel enam disainid on traditsioonilist materjalidest, sest et see on juba niivõrd läbi töödeldud kogu see võimaluste skaala. Nii et ma ei oskagi, kui on mingid küsimusi, ma oskan lihtsamalt või konkreetsemalt lähetada, aga umbes pilt on umbes selline, et oli tõesti veel täitsa hiilge aeg, 70-90. Ja nüüd enne seda oli siukene, noh, kuidagi tüisi, sest et hiilge aeg oli veel teine, et oli veel muidu sajandi, siis kui Siimust hakkas tööle, see on oma ajal suuremaid tööstusi üldse Eestis. Aga konkreetselt nõukogude perioodis oli siis siukene aeg ja enne seda ja pärast seda muidugi tööstuslikku tootmist, olgu ta suveniilid, olgu ta siis selliste tarbeesemete osas oli võrdlemisi null. No see nagu on sellest ja nõnda, et seda, et oleme paradisist välja aetud, märkume me liiga hilja. Ja nüüd on siis kollektsionäärid muidugi ärganud ja kõik see toona tehtu läheb eriti hinda. Ja. Just sellepärast, et see periood on lõplikult möödas ja niisuguse asju on kunagi tegema ei hakata. Väga õige. Väga vahe märkus, me võime siin näha kas või Anu näituse pool väga hästi seda, et kujunduslikus mõttes oli see ju, noh, ka tollal oli ikkagi täitsa maailma tase, aga probleem oli võib-olla selles näiteks, et madal kuumuses ei saa näiteks neid asju nõupesumasinas, noh, nagu läbi nõupesumasina lasta, et selle omad tehnilised tingimused, mille kõrgkuumust siis ei olnud, eks ole. Aga muidu kujunduslikult olid need tööd, mis kunstnikud meie omad tegid ikkagi täitsa heal tasemel. Aga muidugi sellist madalkuumus keraamikat ei tule enam sellise masstootmise mitte kunagi. No sellepärast, et aegalt juhtus ka niisugust praaki, et vaas oli küll kena, aga vetlaskis läbi. Jaa, siin on ka väike jutt. Asi on selles, et nagu ikka tehas püüab pigistada viimast välja. Algul oli tunnelites veel ette nähtud kolehtust sükkele. No küll hakki pikkata jõuaks. Ma võrdan keraamika küpsemist nagu ütleme pagari toodetega, et sa pead rahulikult küpsetama seda kuni pealt kõrbend ja seest tainas, eks ole. Aga siis lühendati seda tunnelit tsüklit viidi lõpus 6 tunni peale, et see käis vilksti sealt läbi ja ta jõudis väga vähe küpseda, selle tõttu kippus teinekord see mass jääma hõredaks on sees ja glasuur rabedaks ka natukene, nii et need agad olid eriti tunnelahmide puhul. Mitte ainult see, et glasuur rabedaks ja kõrgisti kildu andvaks, vaid sagelest oli glasuuri peal ka niisugune soolakiht või tekitada. Jaa, no see oli sellest tingitud ka, et materjalid olid sellised, mille üle kontroll puudus. Üldse ohutustehnikast me üldse ei hakka rääkima, aga see oli see algpool igasust arvestus nende tööstustes omal ajal. Sanne piil jaam käis meid kontrollimas, aga küll, aga siis anti lihtsalt piima ja kõik. Aga tõenäoliselt need nõud, mis annavad seda soole välja jätkuvalt, need ikkagi tervist kahjustavad ja ei tuleks olla. Nii et pühite, aga selle soola saab ka suuri pealt ära ja võtta edasi. Üldiselt see kõige parem nähtus siiski ei ole, sest et soolad on ikka soolad ja need on ikka naatriumisoolad. Nii või teisiti, kas ta on siis. Nii et noh, siin on ka keeruline nüüd öelda, aga tavaliselt on andnud soolased välja eriti need dekoratiivglasuuri, mis toodi tuuleovast, need sinised, või eriti punane glasuur, mis juba oli algusest peale selge, et see oli keelatud, toidunaoglasuurin oli keelatud, need, millega verras hoidla oma suuri pannoosid ja need andrikud tegi dekoratiivkeraamikul, aga võt siis sageli tekki siis valged täpid sinna peale. Aga glasuuri puhul, ja ma uurisin seda viile välja otsat ja tema just lohutas mind sellega. Tervist eriku. Ma räägin veel, et sooda ei ole ju tervisele kahjulikult, ongi kuskilt sooda
taoline seal. Aga üldiselt on need soolad ikkagi, mis laekuvad pinnale niimoodi, üldiselt on need ikkagi naatriumsoolad, niimoodi esitada siis. Ega ta võibolla tõesti otseselt ei tapta ole mürk. Nad on siiski sellise näite, et oli et sama vaatasime vana Tallinna pudelit, siis krusiinid tegid neid tinaklasuuridega seest, no niimoodi. Ja kui värgisid veel koobaltiga tuve siniseks veel ja siis oli seal puht mürgitamisjuhtumid, kui näiteks kasutada pliiglasuure või siis mõnikult ka vaske näiteks suurel määral, siis pane sinna sidrun peale, sellise tandriku peale ja siis on näha, kuidas see sidrun läheb muudab värvi kohe, et happel läheb kohe reaktsioone seal. Nii et neid agasid on olnud, et no, tähendab toidu nõu puhul olid ikka ette nähtud ja need on üldiselt olnud kontrollitud, sest siimust ülekord tegi kontrolli või nüüd suurit töötas välja Anne Türni ema, Elgi Türni ja oli siis Leningrades oli keraamika instituut vasta, kus ka töötasid vastavad spetsid, kes need retseptid ja kogu see selle. Ja teiseks frittimine, ise no see on pikki juttu juba frittimine ise, kui kuumutatakse enne läbi klaasiks. Ja siis see klaas ongi siis see glasuuri osis, millele veel lisatakse savi või kaoliini või midagi juurde, nii et isegi toormaterjalid ei läinud mängu nagu omal ajal toorglasuuridega oli, vaid enne tehti sellest sulatati nagu klaasi kunstnikud või klaasirahvas sulatab kõigepealt. Seda kutsuti frittiks, kui räbu tuli välja, ja seda fritti siis sellel lisati alles juurde liit. Aga see on juba niisugune kitsas tehniline jutt. Tööstusest hakkasime kõnelema, siis te libisesite väga kiiresti üle sellest perioodist, kui te sinna läksite. Aga teadupärast te saite seal juba hakkama üsna oluliste asjadega ja nimelt kui meenutada Lepo Mikko suur pannood, siis olite ju teie see, kes need glasuurid selle tarbeks välja töötas. Ja, see oli võibolla räägiksite siiski natuke sellest tehnoloogilisest poolest ka, sest muidu Auverna auditoorium ei kuule sellest üldse. Palun, kui hea meeleks. Asja on nimelt selles, et ega selle tehnoloogilise poole pärast siin tehas üldse tööle mind sokutati kiia. Eeg tahtis ka, tehi juhataja tool ka, et oleks nagu sild kooli ja tehase vahel. Ja kuna meie tehnoloogia õppejõud Valli Eller 63. aastal kahjuks lahkus väga parima seas, siis oligi see tehnoloogia ja glasuuri maailm oligi selline eesmärk, et ühelt poolt mul oli suurepärane õpetaja oli veel Ilmar Palm. Ja Ilmar Palm siis, kuidas öelda, tema oli praktik, Eller oli teoreetik. Ja Ilmar Palm töötas välja terve ühesõga ideed, mille alusel võis hakata välja katsetama glasuure ja korrastas ära kõik need põletusrežiimid, mis olid seal tehases varem olnud, mis see tehas või see töö kui taigemini. Mul on see kohta pildid ka siin, ma võiks need, aga ma ei ole aega näidata kõik see tehast ja kõik need ja seda, aga noorgu pealegi. Ja ühesõnaga see oligi eesmärk, et minna ja töötada välja selle glasuuri palett kõigepealt tootmise jaoks. Ja vaid siis tulid selleks dekoratiiv, kuna me hakkasime, see teas hakkas suunduma dekoratiiv keraamika suunas tähendab. Nii suveniirid kõigepealt, aga siis võeti vastu ka monumentaal tellimusi, noh näiteks. Ja üheks selleks oligi siis Lepo Mikko Panno, ehitati ju see heas modernistikus stiilis praegu siis teaduste akadeemia raamatukogu, praegu nüüd Tallinna ülikooli raamatukogu hoone just selle ajal. Lepo Mikko tegi sinna pannoo kavandi ja kujutas seda ette siis keraamilise. Ja siis oligi nii, et tema kavand oli ees ja siis tuli mul jah välja töötada ja see oli puht praktiline töö kogu see värvi gamma ja faktuurid ka sinna juurde veel, mis tulevad. Ja siis Lepo Mikkoga konsulteerida, no, et kuidas ta vaatab, kui see või teine või kolmas tool, kuidas ta istub, ta oli väga rahul, ta leidis, et see on väga kena. Ja ka meie oma diplomitööd tulid siis seal kõik minu kursuse kaaslane Maie Koolberg, Maie Püssin tegi sinna tehase klubisse pannoo. Minul oli üks sõikene pannoo, kus oli üks detail, mis kus oli kästa klasuuri mängu vaja kasutada. Nii et see oligi siis selline tellimus ja Ilmar Palm siis oli mees, kes siis ka monteeris selle pannoo üles siis niimoodi siis teaduskadeemiasse ja noh, paistab Lepo Mikko jäi selle ka rahul öeldis. Ja meie tegime selle oma kätega valmis muide. Ja poletati tehases? Tehases poletati, jah. Meie kõik selle, kui seal oli kartong ja kõik see kalka pealt kõik tuli välja, lõigata need tükid kõik ja siis glasuurida ja need seal oligi niimoodi, et oli, tähendab,
mul oli on no ega mul nende kannoodega just eriti kõik vajakesid purtma, mis on juhtunud kõik. Aga räägige kogu pikaajaline töö saad. Aga ühesõnaga purjespordi keskusesse sai nüüd, mida me siin nägime. Seal on nii, et mul olid siis abiks ka tudengid. Mul oli näit, ka võitud tudengid, see oli Tallinna ehituskraftia, see oli tehtud juba seal Koplis, siis oli 1980. aastal. Siis oli abiks veel tudengid. Rutt Reimuks näiteks oli seal ja nad olid siis veel tudengiseiduses. Aga kõige esimene töö, mis oli see suure mõõtmelise, mis tuli teha, oli siis Narva Jõesus, sinna samba, kus mul see diplomid oleks, sinna oli Narva ümbruse kaart oli vaja, sest ja see sai veel vanas teasest tehtud selles Paldiski maanteel asus tähendab, nii et see oli 3,5 meetrit korda 3,5 meetrit ja see sai ka tehtud, nii et ma olin siis veel teases ametis veel enne, kui ma kooli läksin, et 68. aastast me monteerisime Ilmariga tõsis sinna ülesse. Nii et see kontakt, no tegelikult ma mõtlen see kontakti laiemalt natukene, sest tega ausalt öeldes, mul oli aeg, kuna ma olin siis noore õpetajana seal, siis mul oli 8-9 tudengid seal õhtul tehase pinnal, seal tegime tööd, sest koolis ei olnud ühte kahju, koolis oli puukute kahi, mis 60. aastal lammutati ära tähendab, nii jäi järele väike elektrikatse ahi, ja töid tuli põletada ainult väljaspool. See oli ka üks juhkene hoog, et ma oleksin sillaks selle tehase ja kooli vahel. Ja siis sidem, et selle kooli sellega kessid, ütleme 90. aastateni, selle ajani, kui kool juba enam vähem sai ise emale viisakava baasi tähenda. Me ehitsime ka vanas majas enam vähem vastuvõetava baasi valmisega. Esimesed 10. aastat oli ikka nii, et tuli teha see abile loota. Aga see kvalifikatsiooni tõstmise instituudi seid? No sellega see nõu komment. Selles mõttes lihtsalt ajajärg kui iseloomustav, äärmiselt hästi iseloomustav. Ei, no siin ei olegi pikalt rääkida. Väga lühidalt ma peataksin selle lihtsalt nii, see oli võimas tellimus, selle võimas töö. Võttis aasta aega, suured blokid andis, tõste andis, aga muidugi väike oma poolt ka ette nägematus. Töö sai valmis, projektil oli ette nähtud varikatus ja läksime siis Ilmariga, et me hakkame nüüd monteerima tööd. Ja vaja juba töötas, vaja oli valmis ja kõik vaatasime olla sein jumala lage, aga varikatust ei olnud peal. Aga töö oli niimoodi ka ehitanud, et igaks juuks, et kõik see vesi sealt valguks all niimoodi, kui ilma varikatus, et on aga siis otsustati ikka see üles monteerida ja nüüd on ta väga huvitavas seisus, nii et töö on terve, aga kõla suur muidugi on ilma varikatuseta ei pidanud. Nii et siis saab ikka endiselt? Joo. Aga ta on selline omapärane mälestusmärk sellest. Et sellega mul jah läks viltu ja mul üldse nende suurte töödega ei vedanud, teine suur töö, mis see piiritel tehtud, see värviti üle ühtlase rohelise värviga. Ja uhkelt on seal kõrval veel silt, et on muisuskaitse keraamiline silt. Tegelikult on süteetise värvi üle värvitud. Aga see on juba. Juhuslikult sai selle juba ise nutta või naera, vaid teinud sellest probleemi. Aga ma lähen sinna Reet Linnaga, oli üks juba väike filmi juhvis sinna saatesse, see prillidoosi saatesse. Siis kui Reet tegi lõputöö, tegi keraamilise ja mina olin temale abimeheks või ühendajaks, siis kui ta lõpetas peda. Ja siis otsustasime vanu aegu meelde tuletada, et otsustasime seda piiritel, et see on see pannoo seine, tema töö ka oli siis laotada laiali ja kõik vaadata ja siis äkki mõne vaatamis. Mis juhtus, katsun käega su unes või ilmise, aga ei ole enam seda. Kuus eri värvi seda rohelist oli timmitud välja kõik eri tooni, nii et nüüd kõik ilusust oli puhak roheline. No seal oli vist valgustus, aga lugu see valgustus on liiga lähedale tehtud, eks savi ikkagi natuke konarlik siit sealt äkki leiti, et see hästi Mati rohelise küle teha, siis ei ole mingit siukest väikest jõngsu näha ja ikka korrektne. See on tõsine kivi Eesti Vabariigi kunsti hoiu kaps aeda. Ei, no sellega on lihtsalt nii, et üks omanik vahetas teist. See on see aeg, kui tuli see olümpia, kui ta oleks olnud riigi oma või niimoodi, poleks mingit proht. Aga siis hakkas ta vahetama omanik, eks ole. Üks omanik müüs teisele teel, keegi ei teadnud midagi, keegi ei mäletanud midagi, kes kelle ajal see oli.
ja et küsida. Aga meie huvitav on see, et see on üks näide lihtsalt, mitte niivõrd Eesti Vabariigile kui lihtsalt omanikele, et kui neil tekis see mõte, et ma nüüd värvin selle üle, ta teeb oma arust sellest suure hea teod, oma vaatevinklist, ta võiks siis uurida, kas siis autoriga arutamist asjad mulle võt see või teine, millegi pärast ta värvis üles, midagi talle selle ei meeldinud, eks ole, et arutada. Aga mul oli seal kõik kirjas, seal oli, ma jätsin sinna selle plaadi, kus on nii autor ja kõik tegijad ka kirjas, kes kõik aitasid seda teha. Kõik see oli seal. Ja oli see kaotsi läinud. See oli ka kaotsi läinud, jah. Et see on umbes nii, nagu seal Kivi Vigalas oli ka värviti ilusti üle kõik need. Kui juhu teast tahtest, ilmselt ma ei eitake, et see inimene, kes siis seda korraldus andis, ta mõtlis, et ta teeb siukse, noh, teeb asja korda. Ja, aga noh, need on siukene teema, millega nagu läheks üppikale liiga. Aga nüüd, kui me oleme kuulnud ka üht-teist juba tööstuskunstist, kukkum peab. Siis võib ju asuda üldisemate filosoofilise küsimuste juurde. Kui te nüüd oma töödele ja tegemistele tagasi maadelt teete ja te olete ka teinud seda niisuguse kergelt köidetud raamatukese vormis, mida veel ei ole tirageeritud, välja antud, siis seal on teil väga toredaid tähelepanekud, aga niisugust üldistavad tähelepanekud kunstniku maailma nägemisest ja ütleme siis kunstniku no, personaalsest lähenemisest elule sest, ja kunstile. Seda teil seal päris nii otseselt pole välja toodud, küll aga olete te väga palju mõtisklenud kunstniku ja tööstuse vahekorrast ja samuti siis vormiloomest ja tarbekunsti ja siis ütleme disaini vahekorrast. Sest see, kui nüüd päris aus olla, on juba 70. aastatest olnud Eesti ajakirjanduses, nii palju kui seda kunstikriitikat on tehtud, üsna oluliseks teemaks. No võt, see on üks eraldi teema, mida võiks ükskord arutada, see on põnev teema. Mul tuli siukest ametit täita, ma isegi tea, kust see aeg sai võetud, aga koos selle kateedri, mis oli siis, tuli samuti tarbekunsti sektsiooni eesotsas olla. Ja siis oli siukene aeg tuli kätte, mill tarbekunst sai no, väga tugeva kriitika osaliseks, osaliselt õigustatud, osaliselt mitte. Ja siis tuli hakata siis väitlema natukene sel teemal, et võtsid sõna eriti aktiivselt, võtsid siis sõna või noored disainerid, kes ise tööstusega palju kokku ei puutunud. Mind natukene riivas see, et kuni 90. aastateni töötas tööstusar Leonhard Meigas on teinud kavandeid, 90. tegelikult. Ja enne teda paari tööga Peeter Malla. Rohkem disainerid keraamika tööstusse ei midagi panustanud ei olnud, küll aga oli kriitikal üldse kogu keraamika tegevend, näitustegevus ja kõik see asi ja kui oli tööstuskunsti näitused, siis oldi vakka täielikult. Meil olid väga head näitused, olid Balti, Eesti, Läti, Leedu näitused, kus olidki Anu sellised suurepärased komplektid, mis just andsid sellise disainerliku sellise pildi üldse Eesti sellukest. Ühesõnaga ma leian lihtsalt, oli sellukene natukene tendentslik suund, aga see on nüüd eraldi diskussiooni no, teema võibolla ja üldse. Ma tooks ühe siukse näite, mille üle ma olen mõtlesknud, ma lugesin nüüd Anders Härmi ühte artiklit, kui ta oli noori vihane kunstikriitik 95. aastal. Nüüd üldse väga lihtsalt, et kõik see, mis on, mis eeldab eeskõtt nagu tarbekunstis on ilu, kõik see on võrdne tarbekunst. Kas on taldrik seinal või on graafiline leht või maal. Seda sama ütles ka Alu Kirme 7. aastate algusel, kui ta võrdles näiteks Aavo Keerendi ilusaid tööd graafilisi lehti, kus ka on ilusti mängitud geometriliste kujunditega, ütles, et noh, kõik on, et nüüd kõik keraamikas tehakse. Ja nii, et see, aga 70. aastate keskel, kui meil näiteks Ank, kes oli selline minu mõelest väga palju ilusad asjad, kogu meie naisgraafikute plead, siis niimoodi,
siis ma leian seda, et, et tehti tarbekunstile liiga sellepärast, et noorte olete ainult see ilu on teil hirmus tähtis ja selle, see, just kui, no, see esteetiline moment, see väga tugeva no, kriitika. Aga samas, ma olen palju selle peale mõeldud, kui võtta siis tarbekunstid, noh, traditsioonis mõttes dekoratiivkunstid ja ka disaini selle mõiste tagant ära, siis meil tuleb vabakunst sellest. See tähendab, et nüüd suunne tarbekunstid, kui ta hakkake tegelema vabakunstiga. Sest et kui nad tegelevad oma tarbega, dekoratiivtarbega, siis kui nimetati selle mõtetu seda inetuks teha, eks ole. Et võibolla oli lihtsalt küündimatust, mida on igal, on küündimatu vabakunst, on küündimatu tarbekunst, on küündimatu disain ja küündimatu monumentaalkunst, eks ole. Et kui nii võtta. Nii et see oli selline, see on küllaltki keeruline teema. Teema, mida noh, on raske natukene võib-olla lühidalt käsitleda, aga probleemi on palju olnud, aga noh, võib-olla huvitav inimesi, ma ei tea, siin on see nii palju tahke, et sellega ehk huvitav inimesi lihtsalt see, et kuidas oli olla kunstnik siis selles ütleme, okupatsiooni ajal, nõukogude perioodil, eks ole, kuidas on kunstnik olla nüüd, see on ööjäpäe. Mõlemil ajal on omad probleemid olid siis ja omad probleemid on praegu. Ja minu mõelest kunstnik üldse on igal ajal olla keeruline. Igal ajal, ükskõik millal. Sellepärast, et kunstnik on ju üksik esineja nii-öelda. Nii et siin on siukene, kas on... Aga ometi neid, kes pürivad kunstnikeks, on väga palju. Ei, no seda ma tahangi öelda, et ongi üksik esineja, kes satub koheselt, olgu see ükskõik mis aeg, satub koheselt konkurentsimaailma. Ei loe, kas on kapitalistikor, sotsialistikor, kes mis tahes. Muidugi võib alati teenida siis teatud tellimusi täite ja need asi, noh, oletame nii. Aga noh, võtame, hakkame skulptuuri ajalukku minema, siis ka need suuri väejuhte on ülistatud, aga skulptor sagelikult, aga Donatello ratsamonumenti, eks ole, Donatello on ikka Donatello, see ratsamonument on, kuigi äkitselt see ratsamik seal peal oli viimane tibukas, eks ole. Aga kui me kogu selle asja kanname siiski Eesti konteksti, siis kuivõrd nüüd degradeeris disaini kui sellist meie nõukogudaegne küündimatu tööstus oma toorain ja siis see oli kõik ju. No, see oli lihtsalt ehitati olega maju, mis lagunesid, ehitati olega autosid, mis ei pidanud vastu. See oli üldine, see oli igas. Ainuke asi, et noh, meie olime siiski veel siukene liiduks läänepoolne osa natukene siin, aga see oli üleüldine, see oli see ühepäeva mentaliteet. See on ju, noh, see oli kõikides valdkondades oli. Muidugi oli ka mõningaid plusse, midagi korvati siis seda siukest tööstuslikku mahajäämust, korvati võibolla siis selliste, noh, teatud plussidega. No, tõen kunstimaailmas näiteks oli ilmselt ka rohkem, oliski nähtus kunstifond, soostis kunstnikelt töid, oli nähtus nagu, kus kohal oli võimalik realiseerida oma töid ja oli ka näituse ostud, sellest ajast on ka muuseumid palju töid suhteliselt, eks ole, et need oli, et olid, aga üldiselt kui rääkida disainist, siis et siis paraku sõltub muidugi materjalist palju. Meil võib-olla, et oli klaas ja tekstiil, seal ei olnud asi nii problemaatiline, aga vähemalt tekti raames, sest keraamikas võis tekkida neid probleeme. Aga nüüd üks natuke spekulatiivne küsimus. Juhul kui tööstusega oleks olnud nõukogude okupatsiooni ajal enam vähem kui korras, kas te siis oleksite nii mõnigi kord vabaloomingule eelistanud näiteks vormide juurutamistööstuses, sest kõigil on ju teada, et teie vormimaailm oli üsna sobilik selliseks pisikeseks vangerduseks. Ma tuon siukse kummalise näite, kui ma oleksin teast töölis, siis tegelikult minu kõige esimene töö oli siukene vaas. Lihtne vaasikene, aga väga funksionaalne tuleb välja, siukene. Ja siis see võeti, ma olin siis veel tudengi lõppukursusel ja siis see võeti selle samas vanas majas siin, võeti toodangusse ja siis kui läksin ja äkki Karja tänaval üks pootsilisel akna peal. Ja see oli mul nii hea soe tunne, et see on.
Ja ma ütleksin nii, et sõltumatult sellest, kui sa lähed, et sinu asjast, no mis siis, no ei ole võibolla niivõrd tehnilise standardiga, noh, nagu on kuskil. Aga kui sa näed, et noh, kuidas öelda, et ta on ellu läinud, sa pole lihtsalt teinud seda, noh, nagu seestest taga, ikka soe tulla. Nendes oludes tuli lihtsalt hakkama saada ja kõikega siis elati lõpuks. Ja praegu me kurdame hoopis teisit, et see on tarbimismaailm, et me kõik laastame ära tööst. Kõik mõesõnaga me kogu aeg oleme hädas sellega, et liiga palju laud on liiga koormas kõik asja, eks ole. Nii et igal ajastul on omad sellised agadaga. Aga ei rõõmu oleks ikkagi teinud see. Ma arvan niimoodi, kui oleks nüüd nii olnud siukene tööstus, kus oleks võimalik neid aga ma ütlen veel, kui ma toon siis sellise kui konkreetselt vastata. Tavaliselt kasiimust ei tootnud kunagi tervikult serviisi. Üks ainuke serviis oli selline Maie Lutteri serviis, mis oli siukene pidulik, see oli ülepulveriseeritud, mis oli ekstra nähtud siis, et kinkida siis, no ütleme, ministeriumid ja ametkonnad ja kõik, et oleks võimas serviis, seal oli kõik, selle lõunas olid kohvi, kannud ja asjade kõik. See oli see pruunivalge. Pruunivalge, täpselt just see. Aga muidu oli niimoodi, et teha tervet serviisi läbi selle tunneli. Kasulikum on teha, kas üks kohvi kannud, aga need tassikine oli preiskurandi tõttu, mis on peale surutud. Kui ta oli nii, et hind oli juba praktilis, see ei saanud mängida hinnaga. Ja siis tuli välja, et on palju kasulikum oli näiteks Pärnus. Pärnus tehti tohutud palju väikisi toasikesi. Palju kasulikum on umbes see tunneli plaat, nagu see arvutisi. Palju kasulikum siia panna peale, ütleme, 20 väikest vasikest. Preiskurandi järgi tuleb nende hinna, oletame näiteks 12 rubla, kui siia panna kaks kaussi, preiskurandi hind tuleb 2 rubla. Kas Tallinna ehituskeraamika teha, see keraamik osab on suutis ennast ise ära majandada või see ehitus see pool doteeris? Ei, keraamik, et majandas ennast ise, nii nagu kunsti arsis, kunsti kombinat, majandas ära kogu kunsti liidu ju kõik. Täpselt saab, aga keraamika selles suures tehases, mis oli üle liidulid, tema oli nagu väike ehe kaelast tähendab. Tema sel rahaline plaan oli niivõrd väike, sest põhiliselt oli tehas oli ikka tellis, vetlah, plaat, mida tehti ju miljonistes kogustes. Edasi tuli veel lasuuritud vetlah, plaat ja see oli ikka põhiline koplis, aga see tehas oli selline, noh, nagu see oli üldse mõnes mõttes ehitusmaterjalide juurde külge kleebitud. Noh, ta oli vare martell, siis oli tootmiskoondis, eks ole. Aga siis ehituskeraamika võttis ta omale, kuna materjalid on samad, eks ole. Aga tegelikult toodangu profil on hoopis teine. Ja võt siis üle liiduliselt Moskva olnud ja tädid kesis siin suurt kunsti nõukogu tulid. Ja need tulid siis, noh, ühesõga see oli siukene, noh, siis kiitsid väga Eestit. Noh, kus sa tellisid ja neid asju toodad, see võtku tore on, kui seal taga teha toodatakse õeksid kujukesi ja siuksi vaasikesi ja tarpenud. Ja teiseks oli siis siukene tendents, tuli kakkus kohaliku tööstuse ministeerium ka nagu üldse, noh, pead tõstma, aga me ei kuulnud kunagi sinna, aga siiski, et kohalikust materjalist hakata tegema, noh, kohaliku, noh, nagu, kui ta terve mõtteviisiga oli siis seal, siit rahvamaalis nõukogu tulid mingisugused siis üksid, kus ka siis pöörata sellele tähelepanu jahetaga. Aga meie kvaliteetse savimaardlad on ju, mis ma tillub? Nii, no savidega on nüüd niimoodi, et Joosu savi on tegelikult päris kvaliteetne savi madalkuumuse jaoks. Kui madalkuumuse asjadega on midagi juhtunud toodangust, siis see ei ole saviviga ega põletusreži, ega siis selle ütleme glasuuriviga, vaid see on tavaliselt olnud põletus, kas põletusrežiimi viga või on pantud vale glasuur valele esemele peale niimoodi. Et üldiselt Joosu savi kannataks väga hästi madalkuumus, nii et ta klinkerdub ära ja saab väga kvaliteetsest kaupa sellest teha. Ja ainuke asja, et see karjäär juba ammendati ära, kuna seal karjäärist võeti väga palju savi, näiteks võrukivi jaoks ja telliste jaoks. Tegelikult tema väärtus on nii suur, et Jutta Matve mälestuste järgi oli Peeter Mats mees, kes hakkas seda Soome importima siit. Noh, lihtsalt ju blokkide viis Joosu savi, noh, veel ma ei tea, kogustega viidi see raata ja vahepeal seda siis toimetati sinna ja see oli 30. aastatel, eks ole, et savi kvaliteet, aga noh, ta lihtsalt ammendus ja aga Põhja-Eesti savid ei kõrpa, Põhja-Eesti savid, noh, siin on pikki jutt, lühik intervall, see paakumis intervall ja kõik, et ta lihtsalt need esemed
No ta ei ole, ta tellis, et võib teha ja mütlas laata. Aga ruus on praktiliselt otsas, eks ole? Praktiliselt otsas, nagu ma kuulnud olen, aga ma ei ole nüüd kursis eriti selle asja. Te olete valdavalt, vähemasti selle ajal, kui te olite õppejõuks kasutanud madalkoormustehnikat, sest see oli no, see esimene võimalus kunstiakadeemia või kunstiinstituudi juures. Aga korra proovime veel lihtsalt eksperimenteerida. No. Kui teil oleks olnud vaba valik, kas madal või kõrgkoomus, kui see oleks üheväärselt teostatav olnud. Kas te oleksite siis ka madalkoomust eelistanud? See oleks huvitav küsimus, see on hea küsimus tegelikult. Et asja on selles, et meil oli ju kõrgkoomus sinna. Arst näiteks. Oligi kaks, see oli nagu kaks mesipuud. Arsi mesipuu ümber olid mesilased, siis olid seal kõik, kes tegelid selle tehnoloogiaga, mida siis arst pakkus. Ja teine mesipuu oli ehituskeraamika tehas. Kus oli te eelistasite seda teist? Mina ei eelistanud teist, et sinna mind suunati tööle. Ma sinna juba jäin, ma jätsin sinna oma jälje, ma sain hea vastuvõtta, meil oli hea, aga ma olen ka arsis teinud ühe suure pannoo Kaukaasias, see oli Elbusen, see oli üks mingisugune puhkekompleks, kuhu oli vaja siis teha mingit kaarti, jällegi sellist reljeefset kaarti. See ma olen ühe töö arsis teinud, aga arsiga on selline asi, et 80% meie keraamikud töötasid arsibaasile. Et see oli juba noh niivõrd. Ja teiseks, kui ehituskeraamika teasse ma läksin, ma võisin seal istuda ja võisin seal katsetada ja ma teadsin neid juba kõiki need materjali, kõike seda, eriti kui veel see vana maja oli, eks ole. Et lihtsalt jäi noh, nagu omasemaks, võiks öelda niimoodi, aga kui ma mõtlen, kui mul oleks need võimalused, noh, näiteks kui praegu on, meil koolis on kõrgkuumus, siis ma muidugi valiksin kõrgkuumus, ma ei saa midagi parata. Madalkuumus oli ikkagi selline varuvariant, tal on mõningaid eelised, mõningad tehnikate osas, no mille puhul jällegi on mõned plussid ja mõned miinused, mida võib vaadata, aga siiski ta võimaldab seid, mida me kõrgkuumuses kätte ei saa. Näiteks. See sama türkiis, mida me siin vaatasime ükskord selle hästi erk türkiis olete. Erksad majolike värvid, siuksed. Aga praeguste tehnoloogiate puhul on ka kõrgkuumuses või nõndal keskuumuses on võimalik saada neid toone kätte, mida vene võtame nõukkude perioodil tähendab, siis üldse ei osad ette kujutada. Säravad punast näiteks on aga ka põle. Aga see tehnoloogiline keskkuumus, kuivõrd see ennast õigustab? Kas ta on siis... Hästi, see on nagu fajans. Piltlikult öeldus. No praegu on nii, et on tulnud selline aeg, mille kohta mul ei ole lihtsalt sõnu. No meie kuulus, meie Sergei Suupov, tõllib absoluutselt, ega keegi ei hakka enam isegla suuri tegema. Absoluutselt kõik. Praegu on võimalik lähed pooti, sul pannakse need kaartid ette, nii nagu me läheme metlak loodi, seda vanni tuppa, mis värgi võib. Sul on ees sadu variant, mut kui vali, temperatuurid, müüakse ahju. Absoluutselt, see on selline teine maailm, kust mina olen omale tulnud. Me palmiga tegime katse eksitusmeetodit, panime traati kuhugi ahju, kus kõrges saada 1000 graadi. Kõik kätte raha peab olema. Paljud kunstnikud on nimetanud ka seda, et arus oli ju väga tore ja kahtlemata keraamikud said seal palju kasu oma unikaallavingu tegemisel. Aga et nende glasuuripalett oli küllalt ühe ülbane ja tõesti nii see ei oligi. Siin ma vaidleksin vastu. Asia on nimelt selles, et kui need glasuurid läksid käiku, ütleme kui hakkasid seal tulema esimest saima sõvera asjad ja Ingrid Nõges tegutsas sellega palju, tegutsas sellega Signe Mölder kuigi võrd. Siis ma ütleksin, nad töötati seal välja, need kutsuti üldnimetus, aga kõrgkuumus aviglasuurid. Ja siis oli, nendel oli see põletustsükkel, kus üles meie ahjume ei teadse täpselt, kuidas üks asi põleb ühes kohas, teine asi teises kohas. Ja mõni rajas hoopiski väga lihtsate glasuuride kogu kumalooming on paljukis tehtud selle musta krooni ja selles savi enda fooniga, eks ole. Aga samas oli see üks ja sama glasuur, nimetamise sambla roheliseks, ta andis selle 1000 tooni. Ta tuli väga erinevalt välja, no niimoodi, üks ja sama glasuur. Aga mis siis juhtus? Minu jaoks, aga see on minu isiklik, kitsalt isiklik arvame, on siis see, kui hakati kasutama pulveriseerimismeetodeid. Selleks, et kiiresti saada
siis võeti see valge keha, et ma mäletan viimased, kui oli siin arsi pood veel, siis me nägime põhiliselt valged asju, sinise glasuuriga, noh, üle tulnud pulveriseeritud natukene, noh, nii koloreeritud, nii. Ja see oli väga efektiivne. Aga kui sa hakkad seda toorest asja seest glasuurima, see veel ootama, kuni see nii palju taene pärast saad väljastad, kasta, see on töömahukas. Kui, aga kui jällegi see, et pealis kautsus, aga kui võtta seda asja nii, nagu ta oli mõeldud, nagu oli omale Ingrid nõge see palett, ja ma stageerisin seal arsis ja proovisin, et kõik need glasuurid ka läbi see 70. lõpus või 80. tegelikult. Ja siis võimalust jääda on väga suur tegelikult ja vaadata nüüd prooviplaate kasvu. Aga ma kardan, et lihtsalt vististi mindi sellise kergema vastupanu teed, et praaki vähem tuleks. Et asjad ei koonduks nii kõveraks. Et kuivamist tsükkel oleks kiirem. Aga kui sa näiteks siis lihtsalt kuivatad selle asja ära, pulveriseerid üle, siis pulveriseerimisega noh, on võimalik nii, et saab ühekordse koletusega loodavalt kette. Ja ma kardan, et see pulveriseerimismeetod oli üks selline, mis vaesustas ühtust. Ma ei vaidle vastu, et ta võib seda armastas teha väga ka siimusti, nagu me nägime, et see sama Maia serviis. See oli ta maha rukka. Aga arsi puhul kuulutas natuke kuulsusetud lõppu. No, arsi lõppu lõpus teine. Arsi lõpp on selles, et ta jällegi ei suudnud konkureerida oma hinnaga. Kui sa ikka ostad ühe arsi töö ja sellest saad praegu, kus ka jällegi see hakati seda kortrit sisustama. Kõigepealt oli vaja elektroonika, kõigepealt oli vaja, eks ole, kõik need masinad, mida siis saada polnud. Ja siis kui hakkati vaatama, mis ma köögiriiulile panen, siis mitte arsist ei otsitud seda asja, mida ma kingin oma tuttavale või siis suurasele. Siis ikkagi vaadati, mis siis importid, mida siis meile toodi sisse, eks ole. Ja paraku see keraamika, kui nüüd vaadata elitaarsed keraamikat, siis tema kvaliteedilt jällegi, noh, me võime vaielda siin. Arss on midagi kodukootut ja südame lähedast, eks ole. Aga sageli, ütleme, ostjale, tarbijale on sageli selline väga hea kivinõu, kuumus kindel nõu. Ma praegu hangin omale Soome Araabia tehas asju, ma ei hakkad siia kaasa tooma, see on meie unel omal ajal, olid need pruunid, glasuurid, tehnilised, eks ole. Praegu ma need seda taas kasutusest mõnikord saan ja imetelt, see oli meie ideaal, eks ole. Aga soomlastega oli siukene asi, nad tulid, tegid slaidi show meile ja äkitsid, ma nägin, kuidas need silmad läksid särama, kui nad näitsid meile punast need potikeraamikat, kus kõik üks meike grupp naiskunstnike teevad siukse narilike punasest saavist potte, see on midagi kifti. Me ei ole see jumal olid ka Araabia toodakse igas köögis meil tead, see on tavaliselt. See on madal koomuses siis. Araabia? Asa, kurat, madal koomus. Jah, punasavist. Soome on veel vaesem savidest. Aga ta on kätte jälg, on tunda treimise jälg. Kõen näha, et ta ei ole mitte kuskilt nii. Aga seal tuli välja, et ideaalne ja kõik. Nii et selles mõttes, noh, see on nii ja naa see olukord, aga arsi minu mõelest sõi välja siiski see üldine. Lihtsalt ta ei majandad, keegi ei läinud ostma neid asju. Ja ei olnud ka seal koha peal sellist managementi või sellist, kes oleks osanud ära kasutada seda baasi ja ta lihtsalt, noh. No, see olekski olnud üle jõu raskes. Ja suured ahjud vanast oli nii enne näitud, nii see suured ahjud oli kunstnike töid, eks ole kõik, noh. Ja kõik tellitud ja siis tegutses siiski see fondisüsteem, kus on sa ostanud ja mida näiteks tehases ei olnud võimalik teha. Tehas ei teinud tellimused, ma lähen tehasse, ma palun osta võimalust omale põletada asju. See käis sellises vastastikus abistamise korras meie tudengid ja meid põletasime. Ja nüüd me oleme vist juba kuritarvitanud meie publiku kannatus. Jah, jah. Ma usun, et sest Leo Rohlin on siin just. Selleks, et siis vastata teie küsimustele. Palun. Kui oskab. No, Lea Rohlin vast ikka oskab. Ma vahepeal tekis selline küsimus, kui oli sellest juttu sellest, kuidas oli, et asutused saab siis stipendiaatidest. Jah, jah, jah. Et kas sellel ajal oli niimoodi, et tegelikult kõik arstid ja õpetajad ja kes siis veel, eks ole, et kõik olid tegelikult, said pärast lõpetamist, pigid suunatud olema kuskil. Jah, ei suunamine oli kõigil. Suunamine oli kõigil. Aga meie instituudis ei olnud seda. Oli? Oh joo. Ma kohe räägin sellest pikkelt, noh, neid, kas pikkemalt ka konkreetselt. Tähendab, siin oli siuk huvitavasi, kui teil ei olnud, siis teid suunati formaalselt kunstifondi juurde. Näiteks maalikunstnikud suunati kunstifondi juurde. Ilma, et meil sellest üldse keegi rääkis. Ma ei tea. Ma tean seda, et need eri olnud klaas seal ulgas ka.
Kui ei olnud töökohta, siis tehti paperi peal selline kunstifondi juurde, sest et selleks, et see suunamine oli vähemalt paperil pidi näitama, et see on, noh, see oli kohustuslik. Ja keraamikas oli küll nii, kui mina läksin mandaatkomissioni veel sinna, et eksamitele, noh, nagu, siis oli esimene asja, mida Arseeni Mölder istus mul seal vastas, küsis, kas olete nõus minema siimustesse tööta. Ei olnud üldse nii palju vist olemas, kuhu sai suunata kunstnikele. Selle kõrge kunstifondi. Aga mis kui, mis see oli formaalsus. See kunstifondi juurde, see oli, noh, keegi ei saa kinni. No ühesõgi inimene läheb kunstifondi juurde ja hakkatakse autoritiraaži tegema midagi või niimoodi. Vabakutselised. See oli tegelikult vaba ja enamik oligi vabakutselised. Võibolla, et graafikud läksid kirjastusse, noh, toimetajateks. Ja kui oli neid kohti, aga näiteks minu tead oli nahakunstis ja kõige keraamikas, ma tean küll, et oli suuna. Aga milles on iva on selles, et suunati küll, näiteks suunati keraamikatehasesse ja mida, kui sa läksid sinna, siis sind ei hakatud kasutama kui kunstniku. Vaat siin ongi suur aga, vaid sa läksid tootvale tööle, mis tegelikult on täielikult vastu näidustatud esiteks loogilisele mõtlemisele ja teiseks isegi seadusele, sest et riik valmistas sind 6 aastat ette ja sa lähed sinna nühkima neid asju, mida teeb inimene, kes õpib selle paari kuuga ära. Aga see etapp tuli muide kõigil peaaegu kõigil läbi teha, enne kui said kunstniku tööd hakata tegema. Kuidas olid tõepoolest, sest et üldiselt siit hakkaski see, millest ma rääkis, see kunstnik ja see konkurentsimaailm, millest kunstnik satub koheselt. Ja mul on mitmed näited olnud, kus lõpetaski kooli ära ja jäigi tootvale tööle niimoodi. Ja tootva tööga kuni pensioni tegeles seal, eks ole niimoodi. Ja samas on neid, kes lihtsalt lahkusid tehasest, noh, lihtsalt ja leidsid palju paremat võimalus, 3 kuud ära, aga näiteks me ei suunati tööle, ma ei elut terve, ma ei kaldma, ma olen Annika Teder suunati tehasesse tööle, eks ole, rääkimata stipendiaatidest. Stipendiaadid konkreetselt oli Tanu Kõrval, oli Anne Keek, näiteks Velda Soidla, oli stipendiaat, nii et stipendiaani erinevus on selles, et ta justkui on kohustatud, et suunamine küll, aga et just sinna suunatakse, kus teda stipendiaadiks saadate, kes talle maksis stipendiumi, et teda ei tohi suunata sõsar ette, kui teeks arsi ei tohiks suunata teda. Või teda teeduskeraamik teha, et 3 aastat peab siis seal selle raha tagasi teenima, mis talle stipendiumiks siis tehas on vandud. Aga see on väga hea küsimus, et ma tõesti ei tea, kuidas oli teistel erialadel, aga ma tean seda, et sageli sügati kukalt tõesti, et ei ole töökohtel suunamises kunstifondi juurde, eriti kui sa suunad maalikunst, noh näiteks, ja või skulptori või niimoodi, aga muidugi olid õpetajate kohal mõnikalt samani kooli, olid erinevad need, aga noh, võibolla siin võiks isegi uurida huvitavalt statistiliselt, kuidas sa siis käis erialadel. Aga keraamikas oli suunamisi piisavalt. Liive väljad suunata näiteks, kui ta lõpetas Pärnusse tööle. Minu kurskaasel Maie Koolberg, Maie Püssing suunati Tartusse sinna. Nii et ühesõnaga ma isegi huvi pärast võin vaadata, aga ma praegu enam vähem kujutan ette, et kõik olid ikka suunamisega. Ja siit nüüd ka see tegelikult sellest järeldub loogiliselt, et see tööstuskunstniku renomee oli suhteliselt ikkagi madalal. Jaa, sellega oli nüüd nii lühidalt öelda, see oli nii, et tööstuskunstnik ja kunstnikliitu astuda ei saanud. Näiteks kui ma tahaksin kunstnikliitu astuda ja oletame, et ma olen seal kujundanud nõusid ja ma teen siis oli selline nõu, et sa pead tegema väikse näituse enne kunstnikliitu astumist. Mul konkreetselt tuli näitus nüüd Malle Orlale ja Ruuda Marandiga oli siis 3 kesi tegimeks ja sama kunstihoone galeriis praeguses tegime näitus selleks, et siis taotnuda kunstikliitu astumist, kui ta ainult mitte toodangu näidistega. Täpselt samuti Velda Soidlava ja Anu Suants, et oli siis tööstustoodangu peid panna, aga ikka põhiliselt tuli see unikaalne asi. Ja minu mõelest kõige raskemas olukorras oli selle muurakunstnikult, mitte nende rolli tähendab seal, kuidas see siis oli. Et üldiselt oli see renomee suhteliselt madal, noh nii. Aga samas, noh, mõned siuksed
plussid ikka olid ka, kui sa oled kuskil moemajas tööl või kuskil keramikateaduses tööl, siis see oli ka oma erialaga ikkagi saad tegeleda ja no võibolla, et ta siis... Võibolla sa tulnud ka sellest ikka kellegi, et see üldine hoiak oli selline, et ikka seati hierarhia oli kõige tähtsavad kunstid, on see maalgraafikas kultuur ja siis risuvaradapidi ja see tarbekunst on nagu seal kuskil alustus korustus võibolla seal. No siiski tugevad natuurid, näiteks nagu Anu Rangso, Anskele näitus on praegu all, suutsid sellest võrgust välja rabeleda. Ei, no muidugi, no ma ütleksin nii, keraamika teadast on minu mõnest see ei rabelemine, see ongi see töö, see ongi see, selle, seal võid sa tunda täpselt samasugust naudingut selle tööstuskunstikuna minu mõelest. Täpselt samuti kui ka vabakunstiga, aga siin ja ma võiksin öelda, et Ripu Ratapi, no Annika Teder oli ka 7-8 aastat kui tööstuskunstnik, on prima vabakunstnik praegu, eks ole või võtame Anne Keek, kellel olid siin samas suur, mõlemil siin Annika Teder, Anne Keekil oli siin suur võimas näitus, kuigi tõi siia nii selle tiraastoodad kui ka vabad. Ja lihtsalt ma ütleksin seda, et mida meid üks unus, et tööstuskunstnikul, kui ta seal töötas, tal oli siiski teatud pluss, et ta tundis, et ta see paremini äkki materjalid tundma õppiga. Ja teiseks, midagi vähemalt mina küll võin öelda, kui valas majas mulle tuli tööstus vastu, kui mõne nähti, et minust on kui kunstnikuna kasu, kui me olin väga lühikest aega seal, siis vastavalt sellele võimalti mul ka kasutada tehase baasi ja need võimalusi, mis tehas nüüd olla kitsastas kinnust andis. Ja nii, et siin olid plussid miinused jällegi nii, et... Ja küsimusi? Mul on korraga, ma saan selle nädalase suhtluse korraga tõhvusse ära valtada. Ei, mulle väga meeldib, kui mingi asi, mis pakub. Jaa, kas sa Jaapanis käisid? Ei, mul on sükkene probleem, ma vaatsin selle ära. Ma ei lähe sinna, mul olid lihtsalt omad väiksed probleemid. Et tuleb sügisel. Ja aga noh, need on siuksed tervislikud asjad, millega ma nagu ei riski seda, aga Urmas läheb nüüd sinna, me leppisime kokku niimoodi ja nii, et nii pikki ette nagu ei saanud võtta, aga noh, tänapäeva maailmas tuleb kõik nii kiiresti kätte, et mulle rõõmu teeb, kui nüüd noh nii, on siiski see, sinna 17 kuraatorit üle maailma, siis seekord valiti need tööd sinna, mida Itaalia žüri muidugi veel omakorda selekteeris välja, aga et see oli ainult vabakunstinäitus. No tähed ei olnud ühtegi siuks, noh, disaini objekti või siuks. Ja et kuivõrd hinnatud on seal kogu see palett, seal oli väga konseptuaalsed tööd ja seal oli väga ilusad tööd. Noh, niimoodi. Olga konseptuaalne ilus korraga, on väga hea, põnevad skulptuurid tähendab, põnevad ühesraga, et see mõnikord mind natuke näidib, kui me räägime tööstuskunstist, tarbekunstist, natuke mõnikord näidib see suhtumine sellise esteetilisse poolde ja ma olen mõned kultuuri ajalikult kuulnud siukest ja lugenud ka artiklit, et oh, see ilusad asjad, need on nii või nii igavad tähendab, peab ikka siukest särtsa mürts olema. Et ma tahaksin võibolla selle juttu omapoolse juttu lõpetuseks öelda, ma olen palju mõelnud eriti selle näituse puhul, mis on tehtud kunstioone galeriisse muusika peale. Ja ükskord ma kuulasin, olen hommikult ja kuulanud mõnikord klassika raadios, siis neid kunsti või muusika teadsed arutavad, see teinud sündmusi. Ja ma olen värgalt, et nad on mõnikord tunni aja jooksul kasutanud sõna ilus, umbes 15 korda. Ja kui hakkan mõtlema nende heliloojate peale, mis ühendab, ütleme, Helena Tulvet või Korjevat, Kõrvitsat, Tuusbergil rääkimata Pärtist. Seal on mingi pühalikus, mingisugune siukene, noh, või isegi kassis religioossus või midagi, siis mul on mõnikord tunne, et kui ma vaatan seda kunstimaailma, siis siin peab nagu ikkagi troonima provokatsioon, troonima midagi sellist siukest, et siis on äge tähendab. Ja see, mis on ilus, see on siuke, noh, jumal,
tuli saatte 21. sajandi ilusele semmoiseksi. Mutta Sveitsassa mä kokeisin natuke teistä suhtumista, missä siiski oli nähdyssä koko maailma. Kun se vain se biennaali, jos ne Venetsia biennaali, no vapakunnasti se oli keramikkuteoksi, missä se oli nähdyssä. No Japanista mä jopa eläinkin, siis siellä on se esteettinen vaattenurk, opiski ja avarni. Ja nyt mä niinkin, että minä ei vikku vaihdusin, missä mä käsin se päävikkulaatsessa. Olenkin siis se toinen, kun mä trykkin sanas olen omalla lailla vaiennut, että väikki vaihdus oli mulla siinä määttämme. Siiski minun mielestä peaks vaatamaan varamatselle se ja selle se maailma pilkku mitään nyt niin. Tiedät kaalonit järki, missä on näkö. Se oliko eräältä yksi juttu teema, ymmärryksellä vaatakaan. Kyllä se on se elättömän ilmaksiminen, mitä näiteks suomalaisten oma keramiikkaa ja keramiikkaa puhul ei ole tullut teha. Itse on nyt need okupatsiooniaastat käivittäsit siin tänu sellele teatud tööstuse nõrkusele ikkagi hoopis teissuguse suhte. No jaa, aga ma siiski julgiksin öelda, et soomlased, meil nüüd ütleme, Saimaaga ja neile väga tihedad suhted soomlastega ja üldiselt nad käisid siin ja neid näitustel ja kõik niimoodi nad ja meie käisime seal ja ega meie näituse kunst, no ma ütleksin nii, et nad olid väga... Ei, ma peangi silmas just seda tööstust. Tööstus pole midagi parata. Ma ei tegelikult ka kriitikutel õieti võimalus seda väga kiita ja kui seda oleks väärtustatud enam, ei oleks tööstuskunstlikult olnud endal sellist surutist. Ja kui see vormi käsitlus ja siis ütleme see... kvaliteet oleks olnud veidi parem, siis oleks võib-olla ka üldine suhtumine keramikasse. See on meie oma suhti sisene asi. See, ma ei ütleks, et üldiselt, siin oli näiteks, ma soovitan lugeda... Minu mõnes sa praegu liialdas. Täielik liialdas. See on ikkagi ikka hinnati väga. Ja ma lugeda Inge Vede... Kui ma loen seda Inge Tederi arvustust keraamika, Eesti-Läti leidu keraamika tööstuskunsti näitusele tähendab. Probleem on lihtsalt selles minu mõelest tehti meie tingimustes, ma kordan veel, kujunduse seisukohal tasemel asju, kui seal olid mõned tehnoloogilised aga võrreldes soomlastega, sinna ei ole midagi teha nende, aga paraku seda meie ise ei hinnanud, meie oma, no ütleme, kunstipoliitikas seda ei hinnatud. Niivõrd võib olla, kui võiks olla, seda küll, aga iseenesest olid need tasemel tööd, niimoodi, mis kujunduslikult. Noh, see on selline diskussiooni asi. No ma pidasin eeskätt silmas just seda kujutava kunsti ja siis tarbekunsti vahekorda, mille üle on kogu aeg. See on üle vastu. On, täitsa. See on ka niisugused... isiklikud ambitsioonid ja kompleksid. Aga kui suur unel, et saaks sujuvalt üle minna kujutavasse kunstin, on näed, on mingi niukse... Võib-olla ka kriitikute suhtumine oleks olnud veidi teise, nad oleks olnud pisut järelemõtlikumalt, kui tööstuskunst oleks olnud sama tasemel kui siin Eestis keraamiline vabalooming. Seda ma pidasin. Siin ma väikse kommentaari ütleks, seda minu kokemusest Taanis näiteks on see, ja ilmselt ka Soomes, et on eraldi ühingud, on tarbekunstnike ühingud, kraft seal niimoodi on, aga ainult, ma räägin veel kord, et suhe, siukse korraliku teed asju või kohvi kannu või klaas vaaglasse, võt see suhtumine on selles samas Taanis võrdväärne, ütleme, skulptuuri või maali, et see väärtustatud on ta seal, noh nii, ja võib-olla see on rohkem sellise traditsiooni küsimus, et meil on ka rida asju väga väärtustatud, ka sellest võib-olla keraamika on selline suhteliselt noorkunst siin nüüd,
hakata mõtlema siin mitmeid muid. No kui arheoloogiliselt vaadata, siis kõige enam on arheoloogias arvel praegu just keramilisi kilde. Ainult see ei ole kunstist. Kui ka seda pidada kunstiks. Ei ole. Kunsti. Siis, no kunsti ma märka kunstiks võib seda pidada, juhul kui arvestada tarbenud lihtsalt surumesid. Ja meil ei ole ju rohkem midagi eriti ette näidata, kui paar potti Lõhaveri linnaväe mäed ja veel muhtis. Aga kuidas siis on? Kas keegi võtab nüüd selle küsimuste rea kokku oma poolse niisuguse jaharul? Ja, küsin ühe küsimuse, et mis hetkel teid kõige rohkem inspireerib loomikus? Ma ütleksin lühidalt niimoodi, jah, muidugi. Jah. Sellele ei olegi nii lihtne vastata, kuid võib-olla üritaks midagi, no järgida siiski seda tava, et püüda minimaalsete vahenditega no, oma mingi mõtte või sellise idee käiku viia, sest kõik need viimased asjad, mis ma olen teinud, ma olen püüdnud siis taotada siukest ülimat lihtsust, aga samas, et see detail ei oleks igav. Ja nüüd ongi keeruline see, et ma pigem võtaksin nii, et tahaks just niimoodi maha istuda ja mediteerida ja teha midagi sellist, mis on nüüdki väljaspoole kogu seda müra, mis meil ümber ringi on. Näiteks võiks oma kunstiga võidelda igasuguste asjade vastu ja olla, sest nii, et see on ka väga õigelt tee, aga tahaks üks püha rahu, et kui mind inspireeriks midagi, siis tahaks keskendumist ja korraks. Isegi võtaks, no loodus on alati üks inspireerija olnud ja muusika. Ma tahaks öelda sellist asja, et minu silmis muusika on minu jaoks kõige kummalisem nähtus maailmas. See on üks kunstiliik, millest mida ilmselt ei ole osatud läbi aegade hämaruse selgitada, miks muusika mõjub inimestele. Inimes kõik muud kunstialad, teater, kirjandus, kunst ja kõik see midagi konkreetset ja midagi katsutavad, käega katsutavad. Ja võib-olla siis selles suhtes, et midagi võrdväärselt üritada oma sisemuses, et kui mind midagi inspireerib, võib-olla tõesti, ma ütleks siis muusika praegu lihtsalt. See on minu jaoks mõistatus. Ma ei ole tabanud ära, et miks see niimoodi toimub. Miks muusika tekitab sellised emotsioone. Kui ma kuulen Vox Clamantist lähen, ütleme näiteks sinna kirikusse, siis neil ei ole ju mingisugust. Meil on ainult hääled, eks ole, ja veel ladinakeelne tekst, mille kohta on midagi aru ei saa, aga see on siukene elamus. Ja see on võib-olla üks vastus. Inspireerib palju asja, aga üldiselt tahaks nagu sellist mitte päevapoliitika, mitte see päeva, mida jälgid kõrvalt kahtlematult. Noh, see on põnev, kõik see meie elu on ju huvitav, aga just kui tahaks midagi, mis just kui oleks rohkem igavikuline ja tendents, kas ma ise suudan selles poole, ma nendes nägemustes püüdsin seda teha ja mille kuskohalt tulid need ideed, olid siin seoses Dalai Lama külaskega, kui olid meil siin Buda mungad, kes tegid siin samas Maldiiva mandalaid. Ja vaat siit ma hakkasin mõtlema alles ja siis tuli see sama, millest ma praegu räägin. Ma käisin vaatamas, need neli munk oli. See oli fantastiline, kui nad tegid. See oli siuke täpsus, see oli nüüd iluma pildistasin veel need üles. Siis tuli see ilus päev, millal siis pühalikud, siis see kõik läks kadumusse niimoodi. Aga võt see protsess ja võt see keskendumine ja kõik see. Võt see kuidagi tüsi mõjutas ka nende samade nägemuste ja nagu selle kalla nokid seda. Ma leian isegi seda, et mis mind inspireeriks oleks aeglus. Siis ma vaatan praegu, 25-aastase kunstniku seda näitus juurde tema. Tal on umbes 12 näitust, personaalnäitust selja taga. Ja siis, kui ta 2 aastat pole personaalnäitus, siis artikkele, mis taga juhtunud on. Mis taga juhtunud, midagi on katki tähendab. See käib ikka üks tempo, kus asja teeb pika selgitusega kõige juurde. Aga tahaks siukest pühalikku rahu ja võib-olla siukest, et kui rääkida. Aga no, need on. Vaadake, minu on rääkinud, on ealised iseärasused, mis nõuavad seda siukest võib-olla
noor oled, siis ikka on see tormi ja tungi ajastu ja siis ikka möllad siia. Ja loomulik, aga võt, siis võibolla tahaks sellist inspiratsiooni saada. Loodus on alati kõikidele, aga muus osas ma ütleksin, et üks öelda, et muusika võibolla. Meil on veel kõigil aega oma viimast küsimust mõelda, aga nii kaua ma küsin Leorofiilt, et mida ta on püüdnud kõikidele oma tudengitele kõige enam selgeks teha või mida ta on leidnud, et on kõige parem siis õpetada. No võt, mida ma oskan oma tudengitele? Tähendab, ükskord ma sain riielda. Ükskord ma olin ühe intervjuuga, see oli Sirbi intervjuu veel ja siis oli just juttu, et mida siis te on oma tüdengite puhul kõige rohkem hindate. Ja ma vastasin lihtsalt, ma hindan tudengite juures kõige rohkem töökust. Ja muidugi siis ma sain, nii ka tead, kuidas sa siis nii vastasid, tead, ikkagi andekus on kõige tähtsam ja ikkagi fantaasialend ja kõik see, et on töökus. Aga nüüd oletama, et ma olen näinud palju tudengid tähendab ja mul on õnneks olnud ka näha palju tudengid, kes on tohutult töökad ja tohutult andekad ja võt siis, kui see asi kokku läheb, siis see on juba siukine tase tähendab niimoodi. Ja on väga andekad, aga kui ta ei ole töökas, siis, aga nüüd edasi, kui oletama on töökas, ei ole nii andekas, siis ka ta ikkagi oma tööga, ta võib ikkagi rakendada ta kuskile muu tegevuse, et äkki ta on nii töökas, et ta hästi oskab siis nagu rääkida sellest oma erialast või kasvada ja head käsitööd, olgu peale, kui küüni tiivad mingi kõrgetele ideaalidele lähedale. Nii et see on üks asi, mis ma olen leidnud. Teine asi, mis keraamikas on, tähendab väga oluline, mida ma hindan ja mille poole ma pean suunata, on ka kindel ajakava, see on keraamiks vältimata. Aga õpetada loomingut või õpetada loomingülisust ei saa. See peab tulema. Seest sa võid seda natukene suunata ja nendes aruteludes tuleb alati olla mõõdukalt kriitiline. Ma kohtan siukest, kui on väga jäme kriitika, siis lööb noore inimese rööpast välja. Kui on mihkel rauhalik kriitika, olete vaatan neid noorte talentide etteastumise. Kui on väga leebe kriitika, siis või sõike, et kõige kollakse on jälle halb. Sa pead tingimata suhtuma kriitiliselt, aga leidma just sellise, kuidas öelda, sellise vormi sellele kriitikale, et ta aitab seda tudengit. Ja ma nüüd arvan, kui ma saatun ka hindamistele, siis ma mõnikord ütlen meelega, et näete nüüd. Ma tulen siin ja hakkan teie kiidulaulu vahele mõrusid sõru kasvaga, aga ma arvan, et kriitika on väga, väga oluline. Ja muidugi, mis on veel väga tähtis ja miks pärast me ilmsasti pelgasin ka sinna kunsti Erkisse ametisse minema, ma oleks nõus olema seal laborant, kõik midagi muud tega juhendada, see oli minu mõelest selline, et ma ise pole ju midagi teinud ja midagi osanud, aga siis tekis see küll paratamatus ja ma olen sageli oma enda töid ka teinud koos tudengitega või siis seal tehases. Mul ei ole olnud kunagi ateljeed näiteks. Ateljeed mul oli ükskord, sätisin ta valmis kõik ja siis tuli erastame, siis see läks kõige neljas tuule pool. Ja et sa pead ise tegema vähemalt, kui sa nõuad tudengilt töökust, siis ole ise ka töökas tähendab. Et on muidugi siuks juhtumeid, nagu näitekunstis on väga andekas režissöör, võibolla ei ole nii kõige esmajärgulisem näitleja niimoodi, aga suures lastus oleks ikkagi ees, kui sa oled ise aktiivne ja osaled ja tegeled kõigega, sa ma ei mitte ainult ei õpeta või niimoodi. Et kõigepealt oma enda, siis teiseks mõõdukas kriitika, kolmandaks töökuse hindamine. Ja neljandaks, mis on kõige raskem ja võibolla kõige tülikam on see, et kinni hoida ajakavast. Ma isegi leian, et omal ajal, kui meil olid suhteliselt kindlad kalenderplaanid oma õppeülesannete puhul, siis keraamika, mis nõuab peale valmimist veel kuivamisaega, põletusaega ja need ei tule nagu kangas, et ma lihtsalt koonda, et kas lööb päevad läbi, eks ole, mõkkart on kui nees või õlimaal, et ma teen veel viimased pintsi löövid, viinda kohe hindamisele keraamika nõuab. Ja see on vaja. Aga ma tahaksin lihtsalt seda öelda, et minu mõelest praegu on tudengid
millal igal ühel tuleb ise otsustada, mis temast tulevikus saab, ta peab olema ise algata ja omalt on väga töökad ja väga ühesõnaga siukest asja, et keegi nüüd ei viitsiks tööd teha. Ma seda ei usu ega ei ole näinud ka, et kõik on kasutavad selle kooli, võtavad koolid kõik, mis kool pakkud suud. Keegi midagi teada. Vist hakkame lõpetama, aga ma paluksin enne Leo Rohnil kommenteerida, et kas ta endiselt arvab, et keraamika on eesti keeles kõige ilusam võrsa? No selle puhul peab lausa püstitõust. Ei, on muidugi, hakkab nüüd mõtlema keraamika. Tähendab, see on üks sõna, millel, mis ei ole siukene, noh, siukene no, lullu millimalli või siukene no, armas ja kena. Selles oma kargus sees, aga samas on ta siukene laule või luuleline või, ja ta on üks võõrsõna, mis minu mõelest sobitub hästi eesti keelde ülekanda. Mõnikord on väga raske ülekanda mõnda võõrsõna, et keraamika see kõlab, noh, niimoodi muu, noh, niigu, noh, ja ma leian, et see, aga noh, see on muidugi kolkapatriotism, seda öelda, et või oma erijala, noh, nagu... Igati asja kohane. Nii siis, ma loodan, et me ei väsitanud teid liiga. Ei. Suur tänu, nii muuseumi kui ka auditoriumi poolt. Üllas. Aitäh.